Pessoal, muito bom dia, muito boa tarde. Dja N ben ku kel live ki é kontinuason di onti. Mas live di oji el ta ben ser mutu más riku i mutu más instrutivu. Tanbê N tene un múzika pa N kanta, ki é un múzika pa Abraon Visenti. Djenti, nhos tudu nhos konpartilha es vídiu li, pa tudu mundu konpartilha es vídiu li, purki Wise dja ben aprizenta prova, dja aprizenta prova di kuzê ki el fla di Abraon Visenti. I agora li, N ta ben lé nhos tanben kual é u papel di un diputadu i inpurtánsia di un diputadu, risponsabilidadi di un diputadu. I tudu algen ki sta li na live, es live li é bo ki sa faze-l, purki rialidadi di nos povu é un só. Nu ka ten dos kabuverdianu. Nton, nhos konpartilha, pa oji N tene un múzika pa N ben kanta pa Abraon Visenti Porque na Facebook li tudo alguém é livre e independente. Ninguém ka ta paga conta de ninguém. Si bu ka kre sta na Facebook, fitxa bu telefone, bu bai. Tudo alguém compartilha, N ba ta compartilha. Nhos ba ta txoma ministro pamodi N kre fla nhos un coisa, nu sa ta ben labanta un voo, ten alguém ki ta fika pa tras, ma ten alguém ki ta consigui txiga distinu. I Abraon Visenti, N ta konselha tudu família di Abraon Visenti pa marra-l si es sa ta odja es live li, pamodi dispôs di live N ka sai kuzê ki ta kontise. Mas el pa lenbra ki el é un diputadu da nason kabuverdianu. Abo é nha funsionáriu. Abraon Visenti, N ta kumesa so foka li, abo é stúpidu. Abo é nha funsionáriu. Abo é nos funsionáriu. É ka nos ki é bu funsionáriu, não. Abo é nos funsionáriu. Ok? Gentes, nhos konpartilha pamodi Voz di Povu oji Sa ben en xeiu pa tudu algen. Nhos konpartilha, xa ba ta konpartilha manenti, pamodi oji tanben kre kanta un muzika pa Abraon Visenti antis antis di kumesa. Ki Lura kantaba pa el kantu e pirdi ku Francisco Carvalho. N sa ta ben kanta muzika ki Lura kantaba Abraon Visenti kantu e pirdi ku Francisco Carvalho. Gente, ami ki xa bebi kafe pamodi mi ka sa si oji N ta aguenta. Txoma anbulánsia! Txoma pulísia, txoma bonberu. Dja nhos konpartilha nhos studu li purki live é di nhos. Nhos tag nomi di algen pa ningen ka pirdi nen un nen un pitadinha pa ka pirdi nada. Pa tudu algen ten asesu. Pamodi é akuzan, oji N ta pol ai el ta txoman di nomi. Abon dja pasa ponta. E fla wise ki pasa ponta, oji go, oji bu ta karega bu krus, bu ta bai kel. Ok? Dja nhos kompartilha es vídeo li, nhos manda pa Abron, nhos manda, nhos ki é amigu di Abron. E ta disblokian so pa el oia live, ka e ta torna blokial. Nhos kompartilha, gentis, nhos kompartilha, nhos manda pa tudu algen. Pa tudu mundu, pa tudu mundu ten asesu a es live li. Tudu mundu ten ki ten asesu a es live li. E pa tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Nhos txoma tudu mundu. Pa tudu mundu ten asesu a es live li. Porque oji nu tene, nu tene un grandi problema. Mi N ta konselha pa txoma Pulísia pa txoma bonberu, pa txoma dotor, pa mara, pa mara bron pamodi oji se ka kudadu dja pasa ponta. Ma gosi goi sta ben un keda livri sen parakeda. N ta pidi pa si se mudjer sta djuntu kel nhos mara-l na kadera pa el ka da taki, asin el ta fika trankadu, ok? Pamodi e mexe ku mi, e txoma-m di nomi, e insulta-m. Koitadu di mi. E tanben ten un mos tanbe ki faze un video ma nton na tra se video pamodi ka vale a pena. El é di MPD. E fla ki N ta da pa intelektual. Djentis, ami N ka ten nada di intelektualidadi. Ami é txanbu, ami é analfabetu. Ami é povu, ami é piskador, ami é pedreru, ami é koitadu, ok? Alex é ka intelektual, ma Alex ta poi intelektual ka ta durmi. Djentis, txoma minis, txoma minis. Pamodi oji N sen kanta un múzika antis di N kumesa live, pa tudu algen ten asesu a kel múzika. Sinon tudu algen ka ta obi múzika. Pa txoma minis pa tudu algen ten asesu a múzika. N sa ben kanta oji. Pamodi é sô Wise ki pode kanta. N sa ben kanta múzika ki Lura, ex di Abraon, kanta kantu Francisco baza, karega baza Abraon na txon. Kel-la ki N sa ben kanta. Nhos ninhun ka sabe múzika. Ô nha mai! Ô nha mai! Xa ba ta bebe kafé propi. Nhos ba ta entra, gente. É. Gente, nhos ba ta entra. Não, hoje ninguém ka pode entra live. Nhos ba ta entra na live pa nhos compartilha. Hoje ninguém ka pode papia na live, gente. Ninguém ka pode papia na live. Pamodi hoje coisa. N ta pidi também pa tudo alguém que tem ser menor, principalmente fidjus da Abraão, pa ka odja live. Pamodi N ta priva pa kela. N ta pidi pa fidjus di Abraon, pa Abraon ka, pa ses fidju ka ten asesu a es tipus di live li. Pamodi se pai é un irisponsável. Ok, gentis? Pai di Abraon Vicente é un irisponsável i nton N ka kre pa fidjus di Abraon odja es live. N ta pidi Abraon i mudjer di Abraon pa pa tra ses fidju pa ka obi es live, pamodi ten palavras duru ki Abraon ten ki txomadu pa se nomi. Abraon, bu ten ki txomadu pa bu ason ki bu ta faze. Sima bu txoman di monti nomi, bu ten ki txomadu pa bu ason. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Abraon mexe ku povu di Kabu Verdi. Pa tudu mundu konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Pa ningen ka ten medu di konpartilha, nau. I tanbe Abraon kumete un krimi kontra tudu algen di Facebook, ki é pa e intimida algen pa ka pa ka konpartilha, pamodi si konpartilha i skrebe, da like, da gostu, pamodi tudu nho nhos ta ba para kadia. Abraon, oji bu ten ki txomadu pa bu nómi. Ami N ta pidi, ami N ta xinti péna di bu fidju, má abo, abo, sima N sta fla, ami se pa nha mai móre, bu mai ki ta móre, si ki ta fladu, ka sin? Nton, dja nhos konpartilha, favor. Pamodi Lourenço tanbê, Lourenço ten ki tradu di govérnu. Lourenço Lopes ki pegadu riba di mininu menor e ten ki tradu di governu. Lourenço Lopes debe sta tras di gradi. Ulisses Correia Silva kria un timi. Nhos kre ten un governu di abuzador di kriansa? Epstein, nhos kre e sta na Kabu Verdi. So ki keli e omens ki ta kume pa baxu di kriansa. Tanben di abuzador di mudjer, un governu di omens ki ta larga mudjer dentu kaza ta baza fidju fora. Gosi go nu ta ben di tudu djenti li, video e karagadu. N sa ta fla nhos, nhos ba ta konpartilha, djenti. Nhos ba ta konpartilha, pamodi N sa so ta konpartilha ora ki vídiu pega. Oji é ti fin, oji ka ten tadjada, sikrê nu ten 3 óra na live. Oji nu ten ki vumita tudu kuza. Pulítikus, úniku kau ki pulítiku ta paradu, Norberto Tavares kanta, Tribunal di Povu. Ami é voz di povo. Gentis, nhos compartilha mas txoma minis. Hoje live sa aberto dja manda pa tudo alguém. Nhos para di npanha um coisa pa um si nta sua pamodi keli é mutu carregado. Nhos disculpa-m pa N ben kumesa live, ok? Gentis, Primeiro di tudo, nu kre fla nhos. ki ningen Abraon ka pode nen ku se kodjon. Ok? Ala sta kumesa korta live, gentis. Ala ala sta korta live. Abraon ka pode nen ku se kodjon. Pamodi nu ta poi mo ki Wise klasifika-l. Wise papia-l del komu un e ta presta sirvisu públiku. Abraão Vicente, N sa spera-u pa-u entra live. N ta konvida-u propi pa-u faze-m konviti pa N pô-u na live, pa es pode odja-u midjor. Pamodi bu atxa ki li é propriedadi di bo. Li é ka propriedadi di ningen, omi. Li ta faladu verdadi. No nu sta tras di verdadi, nu sta tras di mudansa. Un Kabu Verdi para todos. Gente, es ba ta kompartilha. N sa ta toma kafé so pa N pode ba ta karega. Tudu mundu kompartilha. Gentes, N tene un múzika pa N kanta primeru ki N kre pa tudu algen obi es múzika li ku atenson. Ok? Sim, mos José Luís Furtado foi poi mininus a brinka na kintal, ba djuga bola, ba djuga ringi. Es ba brinka, ba kori karu, lata, pamodi vídeo é pa algen maior di idadi. Korpu rixu. Primeiro N ta kanta, pa N kanta nha múzika primeiro, nha, nhos kre pa N kanta múzika primeiro? Ki lura kanta Abraon. Kantu Francisco karega Abraon baza na txon. Gentis, ami tanbe N sa ben kanta pa Abraon Vicente. Joaninha namorada, bo ta faze bos koza, agora na Lisboa bo kre ngana badiu. Teren, teren, ten, teren, teren, ten, teren, teren. Joaninha namorada, Bo ta faze bos koza Agora na Lisboa bo kre ngana badiu Por is bo ta pensa Joaninha kma badiu Tene odju fitxadu ma bu sa ben inganadu Abraão Vicente gosi di txoma Joaninha namorada Oh Deus do céu Lura, ele N sta xatiadu ku Lura pamodi un kuza ki kontise la Fransa, N fla N ka ta obi se múzika, ma kel-li go N ta kanta pamodi Lura ki kanta-l déntu di karu. Kantu Francisco karega Abraon baza na txon, Lura ben ku kel múzika li, N ka sabe pa ke ki Lura ben kel. Sô Lura ki ta fla pamodi ki el kanta kel múzika li. Joaninha namorada. Bo ta faze bos koza Agora na Lisboa bo kre ngana badia Por is bo ta pensa Joaninha Kma badia Ke lura e ngana lura Lura ki sa ta kanta Kma badia Tene odju fitxadu Ma bu sa ben inganadu Tcharan tcharan tchan tcharan tcharan tchan tcharan tcharan tchan Ai, ai, Abraão Vicente. Abraão Vicente, que se così. Que, Abraão, abo é alguém mais falado de Cabo Verde, que aquele que eu queria. Abo eu passa te Zé Katana. Pois Zé Katana é de outro sentido, mas abo eu bira idiota de Facebook. N ta pidi primeiro di tudu djentis vídeo ta ben kumesa e akuzason di Abraão Vicente e skrebe korpu lixu e txoma Wise di kovardi di frustradu e ka artista e ka ta kontratadu e intimida Tudu algen é ntimida ki nu ta ba pegadu ô na Xina, ô na Amérika, ô na Gromlándia, ô na Lua, ô na Marte, nu ta ba pegadu. É txoma-nu di mersenáriu, é txoma-nu di pisikopata, é, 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 é txoma-nu di. É, é fla ki asuntu di Ulisses ki txomadu di pior pamodi Wise ka papia tudu kuza di Ulisses no. Wise sa ta ben sai di Ulisses, inda ka sai. E Lourenço Lopes é fla asuntu sa resolvedu. Abraão Vicente, antis di nu bai mas fundu, Abraão Vicente, si. Lourenço pega bu filha deta riba del xobra bu entra kaza bu atxal ki juiz ka da Lourenço ninhun ninhun sentensa y Lourenço promovedu pa ministru sekretáriu di primeru sekretáriu di primeru ministru dispôs é nomiadu pa ministru abo bu filha ta fika rabentadu? Abraon Vicente, abo é omi di Deus ki bu fla. Pa bo bu pensa pamodi é Abraão. Abraão é A B R A A A til A A O. Abo é B A A B R A til O. Bo bu ten un A. Abraão é kel ki foi abensuadu pa Deus. Deus troka Abraão di nomi. Nton kuzê ki N krê fla-u li, Abraão? Abo é un ómi insensatu. Se bu filha menor, ki Lourenço deta riba del, bu ta trabadja djuntu ku el na guvernu? Lourenço, nu ta kumesa vídiu na bo óra ki N ka faze kel introduson li. Nu ta kumesa di Lourenço pa frenti. Es guvernu li ten ki pegadu. Sta más algen la. Sta dirijentis di mpd ki deta ku mininu na somada. Ki strilha di sel ta ben na ora sertu. Gentis, N sa ta garanti nhos ma ma koiza é bonba ki sa ta ben spludi na Kabu Verdi. Nu ten kuadrilha di pidófalu na guvernu, di bandidus i kuruptu. É ka di dinheru, nau. Agora nu kontinua. E fla, asuntu di Lourenço Lopes foi rizolvidu. Dispôs, e kondena tudu algen, Abraon kondena tudu algen na Facebook pa ka odja live. Abraon, abo pa bu kondena tudu algen pa ka odja live, pa ka konpartilha, pa ka da like, pa ka da gostu, pamodi bu ta leba tribunal? Nton, gentis, ami dja da-nu medu propi di Facebook. Ami N ka sabe kuzê ki es guvernu di sta nel. Kel-li é guvernu ki é dimokrata. N sa ben papia. Abraon papia en nomi di mpd. Abraon riprizenta guvernu di Kabu Verdi. Abraon riprizenta diputadu di Kabu Verdi, di Asenbleia Nasional. N sa ta ben splika nhos kuzê ki Abraon faze. N ta poi se vídiu, nhos ta ben intende kuzê ki Abraon faze. Abraon mexe ku stadu di Kabu Verdi, el dadu un responsabilidadi ki el debe asumi komu un izénplu. Abraon panha tudu diputadu, el e vumita tudu porkaria, porkalhadas di diputadus ku N tende. I Abraon é ministru di, e foi ministru di un koza di indústria, e foi ministru di, di komunikason, e foi ministru di kultura i ministru di mar. Nton, Abraon ta reprezenta guvernu di mpd, e diputadu di mpd. Nu bai. Dispôs, Abraon fa, e, Para faze pa Abraão fla kuzê ki el e faze pa Kabu Verdi i kuzê ki Ulisses faze pa Kabu Verdi, Wise ka ta faze nen ti more. Moi li, N ten serteza, Abraão, ki Wise e ka Wise. Abraão, xa N da un aula di Wise li. Bu sabe ki Wise ka ta bebe, nunka bebe na se vida. Nunka fuma sigaru, nunka fuma padja, nunka txera kokaína. Wise nunka sta na kaza di prostituison. Wise, kel Wise ki bu ta odja la, bo ka ten noson. É un algen ki tirmina se skola. Ten kuza ki N ka pode papia-u pamodi kel-la bu ta ben odja-l futuramenti. Ki ka mi ki sen fla-u. El ten un bon trabadju li na Mérka. Ma un bon trabadju propi. I kaba e ta txomadu pa palku, e ka ta bai. Ami N ta briga ku Wise, N ta briga ku Wise pa subi palku. Wise fla, Bilex, ami N ka sta priparadu pa N subi palku, ami N ka kre dinheru. Wise ta ama se povu. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Wise é úniku artista di Kabu Verdi ki ta ama se povu mesmu. Djentis, ku rialidadi, 100 pur sentu. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu artista ta ama ses dinheru, ta ama ses kareira. Tudu artista ka ta papia verdadi. Es ta subi palku, aes é artista, aes es sa ta djobe ganha ses pão di kada dia. Wise ka sa djobe ganha se pão. Agora xa mostrou. Abon, Vicente, N sa ta mostrou. Bu sabe ken ki faze kel-li? Bu sabe kel kuadru li ki sta li sin li? Odja li, kel kuadru ki sta li sin li, kel-li é Wise ki faze pa mi, sen paga un sentavu. Bu sabe pamodi? Pamodi Deus konekta-nu, el ten un adimirason pa mi. Bu sabe kel-li? Ki dia? El é un artista ka sô di múzika nau. Wise é ka un artista sô di múzika nau. Bu sabe kel-li, kel-li N ka ta brinka ku el. É Wise ki da-m el, el oferese-m. El oferese Putu di Zinha, el oferese Jailson di Saltu. El ta faze kuadru, el ta oferese. Wise ka ta bende un di se kuadru. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Abo go, abo go bu, abo é, sima el fla, abo é ladron di artista. Wise fla, abo é ladron di artista. Bu sabe kel-li? Wise faze kel-li pa mi, pamodi ten konsiderason pa nha trabadju. Abo ten konsiderason, abo ka txoma-m di drogadu, bu txoma-m di bandidu, bu txoma-m di psikólogu, psikiatra, di psikólogu, di tudu nomi, psikopata, di tudu nomi. Odja kuzê ki Wise faze, bu ta faze kel-li? N ka sta fala di múzika nau, odja. Agora nu kontinua kuzê ki é bon faze. Dispôs, xa N txoma nha amigu, ma ti na N oia na live, sin. Dispôs, kuzê ki kontise? Nhos obi, dja nhos konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pamodi live inda ka kumesa. Xa N ba ta bebe kafé pamodi N sa ta lé kuzê ki el fla-nu. Hoje nu ta ten un sábadu brilhanti. Dispôs a bom fla ki e txomanu di frustradu, e txomanu di e txoma Wise di pior artista i di kel más podri ki ten. Odja nha tras li. Ba panha Gil, bu fase Gil ta faze kel-li. Ba fala Kino, bu fase Kino ta faze kel-li. Ba panha Romeu di Luz, bu fase Romeu di Luz ta faze kel-li. N ke sta mortu. Ba panha un kalker artista ki ta kanta, bu fla si es ta faze kel-li. Kenha kel omi ki sta li? Kenha kel otu omi ki sta li? Tudu é fetu pa mon di Wise. Abraão Vicente, abo é besta propi, man. Agora nu kontinua. Dispôs, Abraão Vicente txoma di dilinkuenti. E txomanu di dilinkuenti. Ah, nha jenti, Abraão txomanu di dilinkuenti. Dispôs, nu meste ser internadu. Ba ta odja so kuza ki bu fla. Dispôs, e txomanu pamodi nu prisiza di un psikólogu. Dispôs e proíbi tudu algen di da konpartilha, di da like i di kumenta. E txoma-nu, e txoma, e txoma Yasi di, i, i, i Wise di palhasu. Dispôs e fla sin, e ten talentu, e ten talentu, mas el e sa djobe fama. El é ka artista. Wise é ka artista. Agora N ta torna mostrau ali kel-li é kuzê ki sta li. Kaba N ta poi kuzê ku ki bu nomi go. Ka N ta flau go abo é artista na kuzê. Abraão Vicente, ka N ta flau abo é artista na kuzê. Dja obi? Riba di prego. Só si na kila ki bo é artista. Nhu para nhu ta odja. Oji dja N fla nho, oji tudu mundu ten ki sabe kenha nho é. Pamodi nho dja nhu pasa ponta. Mi N ka, djentis, ami ta duen pamodi se mudjer ta odja keli i ses fidju pode ba ser intimidadu na skola. Mas, nha djenti, é el ki faze tudu es abuzu li. Ok, nu ata lé. Kel é so kuza ki el fla ki N tra nota kantu ta poi live pa nhos odja. Dispôs, el fla ki Wise é pior artista ki dja el konxe na stória di Kabu Verdi. El fla é ka artista kaba, el fla-l pior artista. Ma pior artista ki poi Kabu Verdi kabésa baxu. Ma, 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 si Wise éra midjór artista, nhos moreba moku. Nu ata bai. Dispôs, el fla el ten péna di família di Wise, di mai di Wise. Abon, Wise ka papia di bu mai kusturera, ka papia di bu mai ki ta trabadjaba la na la na SOS. Wise ka papia di bu pai, Wise ka papia di bus irmon, Wise ka papia di bu fidju, Wise ka papia di bu di bu mudjer, Wise papia di bu sirvisu públiku ki bu ta dizenpenha. Ami nen live N ka kumesa non, N sa ta fla-u, N sa ta faze-u introduson pa nu entra. Bu amixi Wise na se mai. Si Wise ten fidju. Xa-m fla un koizinha. Wise ka ten un fidju. Bu sabe pamodi? Pamodi Wise antis di ten fidju, el ta faze konta, matematika. Pamodi Wise studa, bu sabe kel-li? Wise antis di ten fidju, el ta faze matematika pa el sabe si el pode ten fidju. El ka ta baza fidju na txon atoa, nau. Bu sabe kel-li? N sa fla-u pamodi mi ku Wise nu ta papia txeu kuza. Wise mudjer é ka problema pa Wise nau. Wise ta respeta mudjer. Abo go Lura kantau Joaninha namorada bo ta faze bos koza agora na Lisboa bo kre ngana badia bo kre ngana Lura tantaram por is bo ta pensa Joaninha kma Lura ten odju fitxadu bu sa ben enganadu tantaram abo gosi é Joaninha namorada bu sabe kre É triste, bu sabe N tive vários mudjeres na nha vida Ninhun mudjer ka ta kanta-m kel-li Nha sabe, ami N tive vários mudjeres na nha vida N ten dos fidju N ten dos fidju Sô un na live li, N ten más un ki ta sta na Pensilvânia Tudu ses mai é nha konselheira Abo bu Joaninha namorada ki lura kantau é bu dizusperu Agora kuidadu ku kel otu ku tene la pamodi pode kansau kabesa Pamodi abo bu ka sa toma postura di un omi Bu ka ten ki ami N ka ten ki prova ningen Dja bo obi Abraon N ka ten ki prova ningen pa mi é omi Ami N ka ten ki prova ningen pa mi é omi Ami si bu pensa pa mi é panuleru, ami é keli, keli é bu problema. Mi nka ten, nka ten satisfason pa da ningen. Agora, anho nhu sa ta ben, ka nu ten poi tudu vídeo. Nu ta ben rikapitula tudu kes vídeo, ok? Dispôs, para alén di bu papia wise na se mai, bu fla wise é dizonrozu, é dizonrozu. Dispôs bu poi tudu ki partilha ta ba tribunal. Dispôs bu fla pamodi ki ka papia di Francisco Carvalho. Abraão Vicente, abo Francisco Carvalho ka ten nada a ver. Abo Francisco é para todos. Abo toka na Francisco Carvalho, bu toka na povo Cabo Verde. Bu ta toka na Wise, bu ta toka na mi, bu ta toka na Yuka, bu ta toka na tudo alguém. Abo Francisco Carvalho ka ta força ninguém não. Francisco Carvalho ka meste mesmo fazer leviandade na Facebook. Abo Francisco Carvalho é de nós. Abo Francisco Carvalho ka culpa ninguém. Francisco Carvalho ka fazer nenhum ka ba TikTok, ka ba Instagram, ka bem Facebook. Francisco Carvalho até ta corre. Você tá aí? Pô, Francisco Carvalho é um homem que te respeita a opinião pública. Abo, nhos leva tribunal, abo primeiro-ministro Ulisses Correia Silva, um homem que ta baza filho, que ta come menina pele pele, ta baza, ta deixa menino nasce. Menino só com 7, 7, 5 ou 6 anos. Mandan, tri, mandan tribunal, ele que deve estar no tribunal. É um exemplo. Mantém livro para mim ler nhos, uma coisa muito importante. Não há também mais. A Bom Vicente txomanu tanbê di dilinkuenti. Alex Évora é dilinkuenti. Alex Évora é dilinkuenti, sin. Abo é kuzê? Abo é kuzê? Abo é disdilinkuenti, ka? A Bom Vicente, abo é kuzê? Bu ta txoma algen di dilinkuenti? Abo e Lourenço é dilinkuenti ok ami é dilinkuenti ka ok ami é dilinkuenti ok ami é dilinkuenti dja nhos diskulpa-m ami é dilinkuenti tudu algen sabe nha stória Lourenço é kuzê dilinkuenti ô pidófalu ô violador di kriansa ô abuzador di kriansa é ki nomi ku ta da-l ok nu ata bai dispôs Bu txoma Wise di indisenti. Nha jenti, tudu kel-li, Abraon, Abraon, abo é pa fazeba un livru. Bu txoma Wise di indisenti. Dispôs, bu ben txora go solidariedadi di nos, pamodi abo é un ómi di família, abo é un ómi di Deus, pamodi pa nu ser solidáriu ku bo. Abo é ka solidáriu nen ku bu kabésa. Abo é ka solidáriu nen ku bu fidju, nen ku bu mudjer, nen ku bu família. Pamodi abo é úniku pulítiku ki ka ta rispeta bu kaza. Abo algun dia bu ta oia-m ta faze kes leviandadi ki bu ta faze na Facebook ku mininu? Ami N ten kaza di família, N ten mudjer, N ten filha di sel, N ten nha fidju, N ten nha filha sta li na live li si ma bu ka ta oia na leviandadi kel. Abo bu ka ta rispeta nen bu kaza, abo ta pidi solidariedadi di povu. Agora nu ben kumesa agora, nu ben kumesa. Primeiro di tudu, dja N ka lé tudu kuza, dja N ka lé tudu kuza ki e papia. Antis di N kumesa live, N ta fla nhos ki N tene un artigu ki é pa N ben lé, ki é pa nhos pode ntende. Nhos para li, N pô li. Primeiro di tudu, djentis, N sa ta ben lé nhos un artigu muitu karagadu. N kre pa Primeiro Ministru, pa Presidenti da Repúblika i tanben pa majistradus i juízis di Kabu Verdi pa ntende kuzê ki N sa ta lé. Purki kel-li ta muda paradigma di pulítikus di Kabu Verdi. Ok? E foi skritu pa un grandi sinhor ki N ka sabe si N pode fla se nómi li. Mas N ka ta fla se nómi, nton e pidi-m pa ben traze es kumunikason. Peste na Asenbleia Nasional, diputadu dizatinadu. Antis di live N ta splika nhos kuzê ki é diputadu. Ok. Proteger a dimokrasia, a étika komu pilar di reprezentason. Kel-li ki é funson di un diputadu ô governantis di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka podia tinha fidju fóra. Lourenço ka podia detaba ku mininu. Abrão ka podia sa na es leviandadi. Ma é un monti di algen. Tanben ten kel ki N ka sa fla nomi li ki pegadu riba di otu mudjer ki se mudjer pega-l. Ki sa ta paga mudjer pa mudjer fika djuntu ku el. Ok, é un monti prubléma. Tanbe ten kel tanbe ki pega mininu la na so, la na so, la na Somada ki deta ku mininu. Nu tene un guvernu di nu tene tanben i di Paulo Rocha, tudu algen sabe ma sta na tribunal, el sta involvidu na asasinatu di Zezito dentu di Or, ki dadu más di 10 tiru. Nton koizas é krítiku, ok? Nu tene un guvernu ki nu ten ki tra di puder. Dispôs, e proteger a dimokrasia, a étika komu pilar da reprezentason. A dimokrasia kabuverdiana é uma konkista koletiva ki não pode ser fragilizada por konportamentus individuais, Abraão Vicente. Individuais de quem ocupa cargo públicos. Cargos públicos. Nton intende muito bem. Abon, abo é um, abo bu sta, abo é um servidor di nação. Bo é nos funcionário. Bu, bu, bu sta la como deputado pa representa a nação, não pa representa bu, bu luxaria, bu puteria, bu leviandade, bu disparate ki bu ta sta nel, não. Não há também. Quando um deputado se torna viral nas redes sociais por atitudes inadequadas, não estamos perante uma mera falha pessoal. Abo é ka, abo ka sta bo só. Abo é estúpido. Bu, bu sa ta rebenta ku Estado de Cabo Verde. Abraão Vicente tem que levantar um processo para ser destituído para sempre, porque aquele é um assalto ao Estado de Cabo Verde. Dispôs e fla, Trata-se de um ataque de direito de, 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 tra, não, trata-se de um ataque direto à credibilidade da Assembleia Nacional e ao prestígio de Cabo Verde no cenário internacional. Abraão Vicente, Abraão Vicente tem que ser destituído. Abraão Vicente tem que trado de deputado. Abraão Vicente que pode participar em nenhum cargo político mas e põe a Assembleia Nacional em causa. Tudo deputado e põe o governo do MPD em causa. E põe tudo Estado de Cabo Verde em causa. Dispôs. O Estatuto dos Deputados consagra princípios de ética e deontologia que exige Probidade, respeito e responsabilidade. Abo é, abo é irresponsável. Abo você ta comporta moda um peixeira. Você comporta moda um alguém que acaba a escola. Você comporta moda um orque pescador bem de mar com fome, que está se chateado. Tudo que você fala, ele te briga. É assim que a bronze te comporta. Dispôs. E estes princípios, estes princípios não são de ornamentos jurídicos. São compromissos vivos que orientam a ação política de uma nação. Abo, abo, a, a, Abraão Vicente. E ka tene kondisons de ser diputadu. Nu kontinua. E a sua violação compromete não apenas a imagem de um representante, mas a confiança dos cidadãos da democracia. Abo desrespeita tudo nação cabo-verdiana. Tudo representante que vota na MPD, bu desrespeita porque bu desvia. Abo bu ten subsídiu, bu ten kaza pagus, bu ten tilifoni di kumunikason, bu ten viajens, bu ten tudu, bu ten dinheru, bu ta resebe kantu ki for ta resebe. Abo tudu kela é pa bu riprizenta nason, é ka pa riprizenta bu bu putaria, bu leviandadi, bu disparati, bu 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 tudu orgulhu, nau. Abo bu sta la pa bu riprizenta un nason di algen ki da-u konfiansa. Dispôs, nun nun ténpu en ki a spuzison públika é imidiata i global, kada jestu di un ileitu é skrutinadu. É skrutinadu. Odja modi ki abo é. Abo é abo abo go ka ten noson di kuzê ki bu faze. A a sosiedadi kabuverdiana Spera dos seus representantes uma postura exemplar. Gente, N ta faze nhos es pergunta li. Abraon é exemplar? Ulisses é exemplar? Ulisses ten fidju ku ka ku se mudjer, fidju ku minininha. Ulisses é exemplar? Lourenço é exemplar? Nhos responde li, gente. Paulo Rocha é exemplar? Nhos responde li. Ah, nhos responde, gente. Isa Costa é exemplar. Manuel Barbosa é exemplar. Austelino é exemplar. Nhos responden li. Não, nhos responden. Austelino é exemplar. Nhos responden. Ah? E Luís Carlos Silva é exemplar. Nhos responden. Não, nhos responden li. Kenha ki é izenplar la sin la, na kes ki N fla nhos li? Agora nu bai, Eurico Monteiro é izenplar? N sa faze pergunta. Ah? Dica é izenplar? Livramento é izenplar? Gentis, es governo li, e ten ki kai. Agora, José Landim é izenplar? Gentis, es governo li ten ki kai. Es governo li, es governo li ten ki kai. Es governo li ka pode fika. Nu tene pidófilo, nu tene violador di kriansa, nu tene asasinu, nu tene algen ki ta dizonra se família, ki ta ten fidju fora. Primeiro-ministru Ulisses Correia Silva, izénplu, bu ta dexa-l fika pertu di bu mudjer, dentu di un kuartu ku bu mudjer? No, pamodi ten ki fla nhos klaru. Pamodi e ten fidju ku otu ku minininha ki pode serba se fidju. É verdadi. I sta klaru i nen tilivizon, nen rádiu, nen jornal ningen ka ta papia. Entendes? I Lourenço, Lourenço, si era nha fidju ki bu deta kel, ami N podia baba kadia, ma abo tanbe bu ka staba li. Pamodi abo kel-li é gravi. Ah? Nu ata bai. Nu ata bai mas. Tempo de exposição pública em global, cada um tem seu critério. A sociedade cabo-verdiana espera dos seus representantes uma postura exemplar. Qualquer desvio deve ser enfrentado com firmeza, pois ignorar ou minimizar tais episódios seria abrir um espaço para a banalização da má conduta política. Kuzê ki é fla li sini? Quando abo é um deputado, Abo é un primeru ministru, abo é un ministru, abo é un juiz, abo é un advo, abo é un algen grandi na stadu di direitu, ô presidenti da repúblika, bu ten ki ignora, bu ten ki ignora, bu ten ki ignora txeu koiza ki es ta papia. Modi mi, mi N ta sta na, ami, ami é ka pulítiku, ka? Pur izénplu, minina faze vídiu fla-m ki N viola nha mai. Ya, N guarda kel vídiu, N ka ten ki ben briga kel nau. Ba txeu, txeu algen fla, Alex faze live. Nau! Si ami N sta li na Facebook, N ten ki ten bagajen pa N aguenta tudu kes salabanku. Abo tudu koiza ki algen ta faze di mi, ta papia di mi. Oji un mos faze live fla-m si ami é intelektual. Nau, ami N ka ten nada a ver ku intelektualidadi, ami é povu. Nota bai. Ora ki un pulítiku ka tene kodjon, ora ki un pulítiku ka pode guenta salabanku, el ta poi en kauza sistema pulítiku di Kabu Verdi, pamodi el ta torna-l personal. El ta torma-l emosional. Nu ten 3 fazi di konhisimentu. Nu ten sensibilidadi, razon i razon da razon. Pulítiku debe sta na kategoria di razon da razon. Ô razon ô razon da razon. Na kel meiu la. Purki pulítiku ka pode ka pode vive di emoson na Facebook. Pamodi un algen ben na Facebook papia, Ulisses Correia Silva pamodi N fla ki Onda Amarela fla ki el é asionista maioritáriu, el leba-m tribunal. Bo, kel-li na ki mundu ki ta kontise? Abo si Trump ben pega tudu algen pa leba tribunal, kre pa algen ba pa, pa, pa mandadu pa lua. E tribunal na lua pamodi? Pa algen bai pamodi? Problema ki ka ten tadju. Nhos imajina kantu milhon di algen ki Merka ten. Merka ten más di 300 milhon di algen. Tudu kes algen ki ta papia mal di Trump, kes na Fransa ki ta papia mal di Macron, bo e algun algen lebadu tribunal, ma Ulisses Correia Silva é fadja komu un pulítiku, é un ómi fraku i froxu. Óras ku ten un líder fraku i froxu, bu ta ten un reprizentanti mo Abraão Vicente. Ali otu mensajen dja txiga gosi li, fladu tanbê, Sinhor Olavo ten fidju fora tanbê. Mensajen dja entra gosi li. Ah, ok, prontu. Nu obi. Kuzê, kuzê ku krê fla? Olavo também tem filho fora, moça. Tem filho na txelinha também. É bandido também. Ok, dja nhas odja. 100%, 100%, 100%. Mi ki sa fla, mi é di lan, sabe kuzê ki sa fla. Ok, nton thank you, thank you. Thank you, tchau. Thank you. Gents, dja nhas odja? Dja nhas odja ki es governo li, es governo li ten ki kai? Dja nhas odja? Kel-li é na live ki, ki sai gosi li. Kel é na live ki sai gosi li, gents, ka nhos meste tudu algen dja, dja, dja fika akuzadu. Kel é na live ki sai gosi li. Pamodi e ten fidju, e ten fidju la txadinha. Olavo Gurê. Presidenti ku visi-presidenti. Sima es ta fla, fidju di porku é porku. Gente, ka nhos manda-m más kuza pa mi poi pamodi kes otu nu te, signifika ki nu tene un país fora di konduta. Nu tene un país, nu tene governantis fora di konduta. Es é pa ser un izénplu. Nu kontinua es leitura. E aki, aki, é aqui que a Comissão de Ética da Assembleia Nacional deve agir, agir com rigor. Abo si asenbleia é parlamenta nhos pode ben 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 nhos ben di tudu ladu razon kontradison afirmason i negason nhos pode ben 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 nhos ben di tudu ladu razon kontradison afirmason i negason xintadu na parlamentu so ta koba konpanheru ta txoma di ladron kel otu ta txoma di bandidu nhos pode ben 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 Nhos ben di tudu ladu. Prinsezito ka kanta. Parlamento é parlamento. Kel ki más ta konta mintira é kel ki más ta dadu palma. Anu nu ten algen di parlamento. Ha? Gentis, anos nu ka sta li ta distrui Kabu Verdi. Anos nu sta ta tra podridão ki sta na direson di Kabu Verdi. Es governu li ten ki kai. Gentis, ki prova ki es kre? Violador, asasinu, puteru, kuzê ki nhos kre? Panuleru, nhos, gentis, gentis, modi? Es governu li ten ki kai. Gentis, nhos pode da ataki. Pode dadu ataki. Pamodi, gentis, mangi nunka ka ta pari banana. Ki mangi ki ta da banana? Anu nu kre kume banana ku nu sa poi pé di mangi. É mangi ki ta da. E ka ta pari banana pa nada do mundu, nha gente. Nha gente, anu nu kre un país pa desenvolve, nu tene algen ki ka tene postura di sa frente di país. Ok, nu kontinua. A sua atuação não deve ser vista como punitiva, mas como um mecanismo de proteção da democracia e de salvaguardar da confiança pública. Pública, segurança pública. Anho nhos ka sta la na kaza di nhos mai ku nhos pai, di kaza di nhos di irmon ki sta di kes nhos rapariga ki nhos ta faze, nhos ta disfaze. Não, nhos sta na kaza parlamentar. Nhos sta la pa nhos ser un izénplu, pa nhos koriji-nu, pa nhos kria lei, pa nu é. Ken ki ta kria lei, el ki ta deta ku mininu. Nhos responde-m. Ken ki ta kria lei, el ki ta roba. Ken ki ta kria lei, el ki ta mata. É kel-li ki kel-li ki raia di país. Ken ki ta kria lei é el ki ta baza kornu. Un banda, un guvernu di kornudus. Kel-li ki é guvernu ki nu tene. Eh, eh, nu kontinua. Avaliar responsabilidade é garantir que o Parlamento permaneça um espaço de seriedade e de defesa do interesse nacional. Agora, modi ki bu ta ten un Assembleia de Interesse Nacional se abo bu tene puteru, bu tene assassino, bu tene violador, bu tene abusador di mudjer? Nha jenti, nhos responde mi. Mentirozu, manipulador. Nhos responde mi. Modi ki un asenbleia é kel-la? Ma nu ata bai más el. Gentis, N ta para pa li. Kel-li, sô pa Abraon ten un sentidu. Abraon, N krê fla-u kel-li antis di nu entra na live go di Abraon. Inda N ka entra na live di Abraon, nau. Inda nu ka entra na Abraon, nau. N sta sa mostra-l postura di un diputadu. Djenti, nhos obi kuzê ki N sta fala ku nhos li, é muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti. Abraon Visenti, abo é diputadu di nason. Abo é ka Salamita, bo é ka Juzé, bo é ka Alex, bo é ka ningen ki ta sta na Facebook. Abo é diputadu da nason, bu ten un vensimentu ki bu ta pagadu, bu dadu un atribuison di un sirvisu. Bu ka pode sta na leviandadi na Facebook. Ago nu en entra ago na live, ok? Gentis, nu en entra ago na live. Nu en entra na live pa nu pode ben analiza ago live da Abraão Vicente. Nu en entra na live pa nu pode bai djentis. Ka nhos meste di ataki. Nu en entra na live. Primeiro nu ta obi múzika di Wise. Kaba nu ta bai go pa problema. Ok? Non di Wise. Nu obi. Nu obi. Kabu Verdi, Infilismenti N ten ki ta dau es notisia, N ka se mo ku ta risebi. Kabu Verdi, Kulpa é ka so di pulitikus ki povu sta padese. Kabu Verdi, Infilismenti dja bu mar ka tene pexi, ti metadi di bu tera dja es ka bende. Kabu Verdi, Kabu Verdi. Bus kriansas dja ka. Infilismenti bu des fidju ka sobi dividi eransa. Es é tudu ganansiosu na bu auzensia. Es tudu mama dja ku sta interesadu. Xinta dan 5 minotu bu dia pa N kontau kuze ki pasa. Dipos di morti Cabral, tudu 5 di julhu nu ta djunta tudu djuntu pa nu grita liberdadi. Mintira! Dipos di morti Cabral nu sina mas kontratus, nu akumula mas dívidas. Amilcar Cabral, Kabuverdianu sta imigra pa Europa densidadi ta na rua forti pasa mal ti ki dia ki bu povu ta para fika ta dipendi di tuga ma inkuantu Ulisses ka sai di puder nu ten tendensia so na funda so na funda ironia é ke povu ki ta vota povu ki ta disidi povu ki ta paga kulpa na São Vicente nu odja povu ta riklama ma guvernu ka djuda mo ki guvernu ta djuda se so na tempu Karnaval ki nha povu ta sai na rua Nen ka sa fala di sabura Nha povu ta skese faxi Na Son Visenti pamodi koronavirus Di 2019 guvernu suspendi festa Ma N odja povu Son Visenti riuni Pa sai na rua djuntadu ta manifesta Tristi, povu ta pidi karnaval Sen inporta ku duensa Tristi, na 2025 Txuba leba vida, leba kaza É so speransa ki resta. N odja lágua na odju di un pai ki ka ten kulpa. Má N ka odja Neves, nen Abraão Vicente i ninhun menbru di partidu ki nhos ta grita na kanpanha ka staba na rua. Ka staba na rua. Povu uni. Pa primeru bês, povu uni. Sô ki 90 pur sentu di ken ki staba na rua staba ta lukra ku tristeza riba dor di povu. Má inportanti é ki povu uni. Undi staba kel partidu ki bu vota? Undi sta kel dinheru ki bu doa? Undi sta kontentor ku bidon? Povu inda sta padese i es ka ta kume koxon. Undi sta bus ídulus internasional? Ô es ta volta so pa karnaval? Undi sta ajuda pa Tarrafal? I so un pergunta, Tarrafal é ka Kabu Verdi ô é Kabu Verdi ki é ka Tarrafal? Un di 170 mil ki mandadu pa Son Visenti, es ta poi ratu keju na boka i dipôs es ten riklama ma nada es ka resebe. Kel mesmu povu ki staba li ta padese dia 22 di fevereru tudu ses prublémas e ta skese. Mi própi N ka ta intende ki dinheru festa karnaval ta djudaba Son Visenti. Kel é ki tipu tradison ki é más inportanti ki vira? Ô nhos ka ten korason di odja povu ta kastiga? Sabe nhos ka ta inporta inkuantu é ka nhos família. I é ku dinheru povu ki es invisti na fistival di Baía. Undi justisa di Amadeus ki es prende inda ka parse un di kes kriansas ki perde. É normal povu normaliza tudu ô é só na Kabu Verdi? Undi barku, undi avion ki es promete? Oji nu tene trabadju é pedreru ki nu ka tene. Un kilu tumati 900 skudu i ovu 100 mil eskudu pa un paleti. Orsamentu di un statua 150 mil kontu. Orsamentu di un skada 6 digrau pa 3 mil kontu. Orsamentu di un stadu é pa pulítikus poi na bolsu. Orsamentu, orsamentu i vensimentu ne un kontu. Obi rapazinhu i obi-m ku atenson. Nen tudu na vida É sobri dinheru i dinheru ka ta kunpra. Tipu, karáter di un ómi, dinheru ka ta kunpra. Onestidadi di un ómi, dinheru ka ta kunpra. Diginidadi di un ómi, dinheru ka ta kunpra. É di kes três kuza na vida ki dinheru ka ta kunpra. Pur isu ki oférta é dimás. Ki santu ta diskunfia. Na ilha di fogu ten mai ki ta bende imigranti fidju femia pa 100 dola. Akridita me trokadu promesa inbarka ki pa kada un kriansa ten 10 imigranti pa fodel se vida. Ki lembran kazu di Lourenço Lopes sekretariu nos primeru ministru Ulisses Correia e Silva. Lourenço Lopes ten ki tradu di guvernu. Ki juiz ki julga un omi riba di minininha? Gentis, é o Isaac ki fla, ka meste da ataki, ok? Gentis, nu ta spera un ministru, un sekretáriu, komu un izénplu. Si no nu ta panha Zé Catano nu ta pol ministro di justiça tambe pamodi el ta fai justiça ku se mon ka sin? Djentis Lourenço Lopes ka podi sta frente es sa ta straga imagem di Cabo Verde nu ata obi. Ki pegadu na flagranti la na fogu riba di un minina ou midjor un kriansa. Es prende-l, mas komu é pulítiku, es sai na sigundu dia. I komu é pulítiku, se kaza es arkiva. I komu é pulítiku, dja é ka pedofilia. I Nilton komu é divogadu, es da-l soitanu kadia. Ago Praia, panha moxu bu xinta i ve. Djentis, é li ki live sa ta ben kumesa da Abraão Vicente. N sa pidi nhos pa tudu algen toma atenson. Kel-li N poi múzika so pa nu pode inkuadra. E gosi li, go nu sa ben pa praia. Abraon fla el, É badiu di fóra. Abraon, abo i ka badiu, abo, abo i ka badiu nen di fóra nen di déntu. Abo nu ka sabe abo i di undi. Pamodi, si abo i badiu di fóra, bu ka ta faze kes mudjerinhas ku bu ta sta nel na Facebook li, ok? Badiu di fóra, badiu di fóra na koizas di mudjerinha, bo ka sta bon di kabésa. Má nu sta ta ben obi entrevista, ok? Nu obi. Parece ki sen flow bu ka sta priparadu Oscar Santos, Ulisses Correia e Silva Corpo rixu ku Olavo, Paulo Rocha ka odja preta Sen fala di assassinatos, segredu di stadus Wise kudadu, wise mandadu, wise palhasu Nos karan kompu, presidenti. Nhos obi li, nhos xinta, nhos mara, nhos poi sintu pa nu sen faze un voo, ten turbulênsia gosi li. É turbulênsia ki sa ta ki nu sen pasa nel. Nu sta na un voo. Pa tudu algen perta sintu, ok? Pamodi koiza, N ta garanti nhos, si bu ka ta aguenta, ka bu entra nes avion li. Sai, bu fitxa bu tilifoni, no, bo é ka obrigadu sta li. Ok? Li Wise ta ben traze prova. Asin ka ta brigadu. Si Paulo Rocha ben manda boka, Wise ta traze prova. Si Lourenço ben manda boka, Wise ta traze prova. Si Ulisses ben manda boka, Wise ta traze prova. Si Olavo ben manda boka, Wise ta traze prova. Nu tene prova. Kontra prova ka ten ka ten kau di bai. Ok, nu obi. Baleadu, pulísia matadu, Antony kondenadu, terenu bendedu, terenu furtadu, propriedadi di stadu, droga prendedu, e droga katxadu, pulísias afastadu, Zezito matadu. Abrão Vicente fla ka se kenha ke Wise, ma Wise sabe kenha ke Abrão Vicente. Abrão Vicente, bu ka se ken ke Wise? Ma Wise sabe kenha ke bo. Wise ta ben fla kenha ke bo. Ki ason ku ta pratika skondidu. Ok? Nhu pripara. Nhu pripara pamodi oji é mo na txon, riba pregu. Nu ta bai li ti un stiku. Nu ben pega. Djenti, nhos pripara. É un stiku riba pregu. Gosi ki nu sa ta ben pega, ok? Nu pega. Abrão Vicente ka divia mexe ku Wise Ki Wise é pior ki justisa Kabu Verde Kenha ki ria sina kontratu pa barku stranjeru kabanu ku nos pexi Abrão Vicente Tombu kre flan ma razon ki nos piskadoris ku pexeras oji ka teni trabadju é pamodi Abrão Vicente Kenha ki fazi orsamentu di kel skada di 6 digrau na Son Vicente Abrão Vicente Nton bu kre fla-m ma dinheru di orsamentu kes kara sa na bolsu Abrão Vicente Kenha ki vensimentu mensal é 230 kontu ma e ta finji inporta ku kenha ki nen saláriu ka tene Abrão Vicente Kenha ki ten un manson na praia un manson na Son Vicente Kenha Abrão Vicente Kenha ki tenta silensia inprensa na Kabu Verdi Kenha Abrão Vicente Kenha ki é ministru ki más roba artistas na Kabu Verdi Abrão Vicente Kenha ki é narsisista bandidu ki é ladron Abrão Vicente Nton kenha ki menus ta inporta ku kuzé ki bu sa pasa é sinhor Abrão Vicente Ulisses Correia e Silva N ta jura-u ma oji bu ta ba kadia. Gents, agora Não, para, bom dia não Nu calma ali Gents, nu obi li Gents, nu sa ta ben obi risposta di Abraão Vicente Oi, nhos kre pa N korta live? Nhos kre pa N korta live, gents? Oi, N ta para li Tudu bes ki N ta txiga li si li na Abraão Vicente Mo ki koisa ta fla, Alex, não, para, para live, para live Gents, pa N korta live N ta para live, manhã N ta da kontinuason Komu nu sta na nuvela e nuvela. Gentis, nhos kre pa N para live? Nhos rispondi si nhos kre pa N para ou pa N kontinua. Pamodi gosi li é 8 80. Si N aranka, ka ten ningen pa dixi. Nhos kre pa N para live ou pa N kontinua live? Xa N ba ta bebi kafe nhos fla-m. Nhos ki ta responsabiliza. Tudu mundu pa kumenta. Pamodi nhos nhos gosta di bomba, dexa bai. Nhos skrebe. Xa-m bebi kafe propi. Abraão Vicente, gosi é riba prego. Nu sa ta ben entra na riba prego gosi li. Gents, nha, gents, kre midjor N dexa pa manhan pamodi manhan é dumingu. Manhan é dumingu. Nhos ka kre kela? Para. Ah, Daniel e Daniel e Ben Rons. Assim dja Abraão Vicente para live. Verdiano Ramos fa van para live. Gente, nhos fala ku Verdiano ki fa van para live. Van para, não, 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 continua. Gente, nhos para, nhos para di pamodi. Travão ta rabenta, kau ta spludi. Nhos kre pa N para live? N ta para gosi li. É tera tera fa midjor bu para nha amigo. Nhos relaxa. Nhos relaxa. Nhos relaxa. Gente, pa N para live, pa N para live ou pa continua? Pamodi gosi riba prego, mo na txon. Gosi Joaninha namorada Bo ta faze bos koza Agora na Lisboa bo kre ngana lura Tadan tadan tan tadan tadan Por is bo ta pensa Joaninha ki malura Tinha odju fitxadu ma bu sa ben enganadu Tan tadan tan tadan tadan tan tadan tadan tan Djentis, nhos kre pa N kontinua o no? Ken ki kre pa kontinua dedu pa altura Nhos pol azul N ta kontinua Ken ki ka kre pa kontinua faze rostu runhu? Nhos go ki sabe go, nhos ki sabe. Nem kumesa go. Nhos, N kre odja li. Si nhos kre pa kontinua, N ta pol dedu pa altura pa nu kumesa. Pamodi N tene kuza di N ba faze tanbe, gentis. Timó ami nhos ka sa paga-m nada. Nada nhos ka sa paga-m. Nton, Manha. Xa-m para li na kel live. Gentis, nhos kre korpu rixu? Nhos kre korpu rixu? Nhos kre korpu rixu? Nhos ta aguenta turbulensia gosi li? Ok, nton nu ta ben ku prova. Fátima, ó Fátima, i tera tera fa pa N para, nha amigu. De, dexa bai, gentis. Nton, Nhos perta cinto Nhos perta cinto Live ka podi para Ye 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 Bo sa paga ku ta da ordi Live ka podi para Nu ben kontinua Korpu rixu Nu bai. Wise abo é homi mas cobardo di cabo. Bom dia nha povo mo ki stadu? Corpo rijo. Wise. Primeiro di tudo Abraão bu kumesa live bom dia nha povo Korpu rixu. Abraon, na undi ki bu sai ku kel korpu rixu li? É ka di bu mai? É ka di bu juventudi? É ka di bu formason na universidadi? É ka komu guvernanti? É ka komu nada? Na undi ki bu sai ku korpu rixu? Korpu rixu foi através di dijitalizason ku bus leviandadi ki bu ta staba nel ta traze mural pa algen. Ka sin? Abo ningen ka konxeu abo ti bu a faze kanpanha bu faze kanpanha abo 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 é levianu propi nunka n odja Ulisses fazeba sen djobe pa ladu Carlos Veiga fazeba rabentola Carlos Veiga fazeba rabentola Ulisses faze sen djobe pa ladu Abraão faze korpu rixu ami ka ta ami ka ta ntende kes rapaz di MPD li gente Gosi li go nu sta go na fresh one Kazaku é di meu, N ta bisti Tilifoni é di meu, N ta uza Internet é di meu, N ta uza Wise, bu ten ki faze kes múzika rimadu Kazaku é di meu, N ta uza Tilifoni é di meu, N ta uza Internet é di meu, N ta uza Gentis, korpu rixu dja da ataki Dja diskontrola Nu en pol go Nu en odja postura di un diputadu Un diputadu debe ser un izénplu da nason Un diputadu debe ten responsabilidadi antis di e txiga redi sosial, purki e ta riprizenta tudu diputadu. Un diputadu e diputadu da nason, nu ten 72 diputadu. Abon Lisinista ta riprizenta 72 diputadu. E sa riprizenta ti diputadu ki e di PAICV. Nhos moku diputadu Abon sa ta riprizenta nhos. Kuze ki nhos ta faze ku Abron Vicente? Kel-li é pa nhos leba pa Parlamentu pa ba diskuti. Abraão Vicente ten ki ser suspendedu komu diputadu antis di fin di mandatu. Abraão ka pode konten ninhun kargu pulítiku más di Kabu Verdi, purki dja el poi Asenbleia en kauza. Nhos debe ser un izénplu. Nu kontinua. Nhos odja prova kuzê ki N sta fla nhos. Nhos obi. Abo é homi mas cobardo di Cabo Verde. Abo. Um diputado ta fla na car ki Wise é homi mas cobardo di Cabo Verde. Keli ki diputado nha gente. Nha gente, keli ki diputado ki nu tene. Na xa-m dexa-l bai. Gente, xa-m dexa-l bai pamodi keli kuza, keli goi triste propi. Nu obi. Nu obi se Nunka boka. Cabo Verde tive um artista tão cobardo e tão sem mural sima bo. N ta txomau artista pamodi algen ten ki enkuadrau di algun manera. E para além di bus frustrason pesoal, di bu falta di formason, di bu falta di kapasidadi di komprendi linhas vermelhas, Un diputadu ta dispreza un sidadon. Nha jenti, ami N ta vota pa N poi un algen pa riprizenta-m, pa dispreza-m? Kel-li é gravi, ah! Ulisses Correia Silva, es bu guvernu li, di kel-li nu ka kre más na Kabu Verdi. Diputadus di kel-li ka nhu poi más nau. Mo, anhos, mo nhos sta dizorientadu. Abo bu ta poi un diputadu pa ben diskrimina se nason pa ben txoma algen di buru di besta na para gosi é ka ora di koisa mo para ali un algen dja txoma li sini xama kuzê ke kre fla-m N sta na live bu kre fla algun kuza? Xa faze odi rapidu obi N sa ta panha uns gentis pa N leba. Nau para nau ko papia N sta na live ko papia nau N sta na live. N pensa so em da algun opinion pamodi live sta bomba. Ba odja live mos. Abraão Vicente riba prego na mi. Ba odja na mi. Olha, um pergunta rápido. É só com o passaporte Cabo Verde? Não, passaporte americano, desde que bu tem nacion e bu tem naturalidade Cabo Verde escrito na passaporte americano. Ok. Ok, força. Ba odja riba prego, ba odja riba prego. Gosto ali, pronto. Gente, Oji, oji nhos ten un sábadu sábi. Nu ben odja. Nu obi. Pá, nu ta pô-l di prinsipiu. Nu ta pô-l di prinsipiu, kel-li é ka prubléma. Purpurizu. Wise abo é homi mas cobardo di Cabo Verde. Abo nunca Cabo Verde teve um artista tão cobardo e tão sem mural sima bo. Nta txomau artista pamodi alguém tem ki enquadrau di algum manera. E para além di bus frustrason pessoal, di bu falta di formason, di bu falta di capacidade di compreende linhas vermelhas, abo é simplesmente um ser humano cobardo di tudo manera. N kaba di obi múzika ki bu publika, klaramenti un inkumenda di bu xefi. Dja bu bende kabésa komu artista en nómi di un di un idiolojia. Pamodi dja es kontrata tudu algen dentu marka. Adia. Abraão Vicente faze un akuzason. Dja es kontrata tudu algen dentu di Merka. Kel-li ki é diputadu ki nu tene? Nhos risponde-m, Abon sa ta mexe ku nason kabuverdianu, pamodi nos ki sta na Merka, nos é más txeu di ki populason ki sta dentu di Kabu Verdi. Nu ata odja. Bu staba tras di un di kes algen di kes mersenáriu di PSV. Pelus vistus, perdon ki e ba pidiu ka foi so perdon, e ba kunprau, ka si? Pamodi kel ki bu fla des bes eu pasa ponta, nha irmon. Eu pasa. Diputadu ta fla pamodi algen dja pasa ponta. Kuzê ki el krê fla ku kel-la? Agostinho Lopes fla Francisco, temos que travar Francisco Carvalho. Isa fla Francisco ka pode ser primeiro-ministro. Agora fla e Wise dja passa ponta. A mim ka sa ntende kes gente di MPD, eles é só ku agressividade, nu odja. Ponta. Pamodi ofende pesoas, ofende xefi di familias di kel manera la, bu ta ben ten konsekuensia. Na Merka, na Xina, na Gronelandia, undi ki nhu bai, un dia nhu. Kel-li é intimidason. Na undi ki nu bai, nu ta prendedu. Na undi ki nu bai, Groenlândia, Xina, Merka, na undi ki for, kel-li é un, kel-li, kel-li é un krimi ki Abraon sa kumete. Nhos obi. Ta pegadu. Pesoal ki sta na Merka di undi kes mersenáriu li ta atxa ma es nada ka ta kontise ku es pamodi es sta na Merka. Ta txomanu di mersenáriu. Abon ta txomanu di mersenáriu. Kuzê ki é mersenáriu? Mersenáriu é algen ki é trenadu pa mata. Abon sa ta txoma-nu ke nos é un mersenáriu, ker dizer, é algen ki é trenadu pa izekuta, pa ba resgata, moda Trump ba buska kes i i Maduro, é kes algen di linha di frenti, trenadu pa kela. Un kalker koiza es ta dispara, e ka es ka ta fadja. El sa txomadu di mersenáriu. Mersenáriu é kes, kes algen más kualifikadu pa ataka na géra. Es é, é, é un ekipa spesial. É txomadu di mersenáriu. Kel é diputadu di nason. Abraão Vicente, nu ten ki labanta un prosesu pa Abraão Vicente. Abraão Vicente ka pode sta na pulítika más, pamodi nu ka pode admiti es linguajen li más di MPD. É mersenáriu, mersenáriu é kuzê? Kuzê ki é mersenáriu? Agora nos nu ta ben djobe vida, nu ta djuda São Vicente, nu ta djuda koitadu pa ba pa sai pa Dakar, nu ta faze di tudu pa nu djuda Cabo Verde, nos ki é mercenário. Pa kofri di Estado, pa tudu koisa ki nu ta bai, produto bruto, tudu koisa ki nu ta faze pa Cabo Verde, nos ki é mercenário. Nu ata obi. Bu ta pegadu. E oji N faze kel video li pamodi é revoltanti odja nivel di maldadi ki un algen ki ta aprizenta se kabesa komu artista kabuverdianu ta poi na un so video. E ta ofende Ulisses, visi-primeru-ministru, e ta ba buska un kazu rezolvidu, nunka kondenadu, ma nhos é tribunal. Di Lourenço Lopes e ami, komu é óbviu. Di Lourenço Lopes. Abraão, si Lourenço pega bu mudjer, ô pega bu mudjer ku bu fidju viola, deta kel, abo juiz ka dal un sentensa bu ta fika kontenti? Pamodi é ka bu fidju ku sta papia si, ka? É pamodi é ka bu filha. Imajina bus filha, bu minininhas dreta, parse intilijenti. N ka sta poi en kauza ses filha li si ne. Ma abo, bu sta ta da izénplu di mau pai. Abo é ka sô mau diputadu, nau. Bu sta da un izénplu di un mau imajen. Ami, N ta, ami na tudu nhas dodisi, nunka N poi nhas fidju en kauza ku nhas dodisi. Abo nau. Abo bu ta disrespeita, ker dizer, bu fidju ta badu tribunal ta rezolvedu, ka? Di fidju di koitadu pode violadu, rabentadu, fazedu tudu, ka ten kuza. Kel-li é pa nhos odja nível di pulítikus ki nu tene na Kabu Verdi. Kel-li é pa nhos odja nível di diputadu. Un diputadu ki é pa difende-u, el ta fla foi rizolvidu. Agó, modi ki bu ta rizolve un ómi deta ku un minininha, mininu? Risponde-m, mo ku ta rizolve-l? É pena di morti ô kadia ô un koisa? Agora resolve-l ku kuze? Nhos responde-m gentis. Nho, gentis, nhos sa ta oia nível di diputadu. Abon, Asenbleia Nasional, N sa ta papia nómi di Asenbleia Nasional, purki kantu Amadeu, xa-m splika nhos un koza mutu inpurtanti li. Gentis, nhas live é instrutivu. É live karagadu. Agora, N ta dixi na língua di povu pa tudu algen pode inkuadra. Nhos obi un koza li. Amadeu konsideradu pamodi faze un krimi kontra nason kabuverdianu purki el é diputadu i ka divia saíba ku Arlindo. Ma e ka karega Arlindo, e ka mara Arlindo, e ka pasa na frontera a forsa, e ka sai ku pistola. Arlindo sai legal na aeroportu. Amadeu akonpanha-l na viajen. Es atxa ki Amadeu, komu se advogadu, ka divia fazeba kili purki é un krimi kontra nason kabuverdiana, purki Amadeu é diputadu. Si Amadeu é ka era diputadu, Amadeu ka ta baba, ka ta tinha kel krimi la, pamodi un diputadu ka podia fazeba kela. Nton es prende Amadeu ku imunidadi di diputadu, dispôs ki es poi Amadeu na kadia ki es ba tra-l imunidadi. Kel-li é, kel-li é inkonstitusional. Kel-li é izénplu di un asenbleia. Kel-li é izénplu di un asenbleia ki N tene. Abraon Visenti, kuza ki Lorenzo faze é piór di ki tra Arlindo di Kabu Verdi komu un, el staba inda prezu dumilisiária. Mi N ka odja ninhun prigu ki Arlindo faze ki Amadeu faze. Agora, go, kel mininu ki Lorenzo deta kel, El ta el dja el móre, Abraon Vicente. Se éra bu filha, el é ka ten futuru, má ki futuru ki el ten? É un mininu dja purturbadu pa réstu di ses vida. Se éra na Mérka, Abraon, xa-m papia ku nho un koza. Abraon fla-s, prubléma li é ser rezolvedu. Se éra na Mérka, si bu papiaba kel-la komu diputadu, pamodi prubléma é ser rezolvedu, es ta panha bo, es ta traba bo, es ta lonba bo na kadia tanbe, pamodi bo ta difende pidófilu, bu ta difende violador di kriansa. Abo ta difendi abuzadoris di kriansa. Abo é mau. Kau ta fla bo é omi di Deus? Ami, si N staba la, ki N odja Lourensu ta deta ku minina, nen nen mai ku pai, nen familia N ka ta txomaba. Si N tinha un pou, N ta N ta pilaba el di pou ki el ta ba ku el ta baba el ka ta ba nen tribunal inda nau, el ta baba ospital. Pamodi N ta daba el paulada ti ki el ta ba para ospital. Pur kauza deta ku un kriansa, men, é ka pamodi é nha fidju ô ka nha fidju, nau. Men, é un kriansa. Un kriansa, Cabral fla, A razão da nossa luta, as crianças são as flores da revolução. É kel-la ki poi Cabral ba luta la na matu. Agora nos na liberdadi ta violadu, ta pega kriansa, ta pegadu riba di kriansa i no ta fla pamodi e podu na kadia un dia, kel otu dia tradu di kadia i situason fika resolvedu. Nen si bu da 10 milhon di dola ka ta fika resolvedu pamodi kel mininu ta fika ku prublema pa restu di se vida. Bu sabe kuzê ki kel-li? No ta odja. El ta intxin di tudu nomi ki ta imajina-l pa kabesa, sima tudu kumentaristas ki ta ben li na nha pajina, sima kuazi tudu kes pessoal di PCV ki ta ben li ku un odiu. Abron sa fala di PAICV. Abron, abo li kiston é ka partidu, li é konduta di es guvernu, é konduta di bo. Abron, xa fla un koza li, dja N ripitiu el varias vezis, Bu, abo, si abo é alérgico a banana, ah, bu ta, bu ta planta banana pamodi bu sa ta kume mangi? Ou bu ta planta mangi pa pode ba kume banana? Não! Abo tudo ki sa ta papiadu é un reflexão di situason di Cabo Verde. Tudu ki papiadu é reflekson. Abo ningen ka inventa, ningen ka ka ser sientista no. Kili un simples baredeira di rua ki ka ten skola ta fla kau sta mariadu. E ka ta odja puma Lourenço viola mininu ou deta ku mininu. E ka ta odja puma Ulisses ten fidju fora dexa ku se mudjer dentu di kaza. Olavo tambe ki mos fla na live ten fidju fora ku mudjer dentu di kaza. Pamodi Paulo Rocha staba envolvidu na morti ki manda da ka se kantu tiru fladu. Abo tudu kela bu ka ta sabe ma nu ka tene avion abo kela bu ka meste ba skola kela bu ka meste pensa di mar ki bu bende di dinheru di artista abo keli kela é son factos. Kel é no pensar. São factos relatados, são fontes histórico. E ta sta tudo na arquivo. Kel é ka nada di, di, di louco, di, di, di intelectual. Ok, nu continua. Pessoal, ami é un pessoa do bem. Ami é chefe de família. N ten 4 fidju, N sta na política. Ma ami é kasaku, ami é kasaku di pankada. Em primeiro di tudo, nhos oia el ta conduzi, ta fazi live. Kel é postura di un diputadu. Nhos oia mo ke sta, rostu fora di kaminhu, ta konprimenta algen, el ta konduzi, ta fazi live, ta mata wise. En primeru di tudu, xa-m da un splikason li, Abron. Abron, xa-m splika un koza pa bu intende li. Kel é pa tudu algen ki sta li. Ami, N ta kustuma fazi live ta konduzi. É ka bon. Se pamodi? Pamodi, en primeru di tudu, ka ta tene fokus, tantu na konduson komu na papia na tilifoni. I dispôs, bu rasiosinu ta projeta sen responsabilidadi asves. Bu ta papia asves koiza ki bu ka ta konsigi poi pa tras, pamodi óra ki bu tra, ka ta torna ben pa dentu. Óra ki bu papia na live, algen ta rikorda-l, algen ta grava na mumentu. Porque nos menti ta absorve, ma un sponja, si u panha un sponja bu lebal pa agua, sin ki sponja da na agua, kel sponja ta absorve agua. É sin, ora ki algen odja, puder di sensibilidadi, el ta transmiti un informason rapidu, bu menti ta prosesa, dispos el ta pa subkonsienti. Nton el ta fika gravadu. Nton, Abraon Vicente, kel ki bu kumete li é un krimi. Abo é un diputadu. Ami é ka diputadu, ma N ta rekonhese óras ki algen fla, Alex, bu ka devia fazeba live ta faze, ta konduzi. Es ten razon. Às vezes N ta krê ganha ténpu pa N pode faze live pa óras ki N ben kaza pa N trabadja nha arti. Bon, se li, kantu óra, kantu ténpu N sta xintadu ku nhos li si li. Kel ténpu li é kusta-m, má si N sta ta konduzi, N ta pode aproveita di kel ténpu, má el ta da-u dizastri, é prejuízu, el pode kusta vida. Nu odja. Ki N odja un algen ta ta ténpu pa faze múzika, pa produzi, i el ta atxa ma kel ki el ta fla é verdadi. I N ta odja un konjuntu di pesoas du mal, purki pesoas ki ta komenta di manera ki ta komenta na kes post la, na kel vídiu la dja N odja, i na nha últimu vídiu, é pesoas ki ka pode fla ma es é pesoas du ben. Modi ki nhos ta ofende i konta mintira di kel manera li? Ami, si ten algen, Wise, mi kel ki N faze pa Kabu Verdi, bu ta móre bu ka ta faze. Bu intende? Kel ki Ulisses dja faze pa Kabu Verdi, bu ta móre bu ka ta faze. Abon, nu ka sta na na konpitison. Abo Wise sa ta faze pa Merka. El é funsionáriu di Merka. Anos ki sta na imigrason, anos nu sta faze pa Merka ka nu ta manda dinheru pa Kabu Verdi. Nu ta faze pa dos país. Anos nu ta trabadja na Merka, nu ta djuda Merka dizenvolve i kaba nu ta manda dinheru pa Kabu Verdi pa djuda algen. Anho no, anho sta roba kofri di stadu. Anho nhos ta poi dinheru na Suíça, na otu lugar, ano nu ta poi dinheru na Cabo Verde. Ano nu ta poi divisa na Cabo Verde, anho nhos ta bende divisa di Cabo Verde. Abo se prejuízo ki nhos ta da pa Cabo Verde. Nhos ta ben Merka, nhos ta ben mo un bebê, nhos ta podu na hotel, Hotel di 7 strela, se ka di 11 ou 12 ou 20 strela, exagera kin sa nel, mas é 7 strela, 6, kes hotéis di kes mas karu ki nhos ta fika nel, ku kes Cadillac mas grandi ki ten, Jeepon, ku suguransa i tudu mas, i ku subsídiu, voo pagu, kumida pagu, tudu kuza pagu. Anos nu ten kel si li. Bu debe ten respeitu pa imigranti men. Bo ta disrespeita. Ó ku papia di wise, bu sa papia komu un diputadu di asenbleia. Bu sa ta papia en nomi di tudu imigranti. Pamodi nos tudu é un só. Ka ten dos imigranti, ka ten tres imigranti. Imigranti é un só, tantu na Europa komu na Merka komu na Afrika. No nu sa li ta kontribui pa dizenvolvimentu. Ken ki sta na Fransa é pa Fransa, ken na Holanda é na Holanda. Pamodi nu ta paga tax. Nu ta paga karton di kréditu, nu ta paga suguru di vida, nu ta paga suguru di saúdi, nu ta paga banku, nu ta paga karu, nu ta paga kumida, nu ta faze tudu pa dizenvolvimentu di país ki nu sta. Anos é ka kriminozu nau, ma abo bu ta konsidera-nu, abo diputadu, un diputadu di asenbleia ta konsidera imigranti di kriminozu. Ah, nu ata odja, nu ata odja. N ten ki ten es ton, purki mi N ta atxa inkrivel a benevolensia ki kabuverdianus ten ku es tipu di di individus frustradus sosiais. Bo é ka artista, Wise. El la, un diputadu ta txoma algen di frustradu sosial. Gentis, é, é, é dimás. É ka dimás? Nhos obi. Abo é ka artista. Nunka bu ka ta ben ser artista. Ka ten artista na mundu. Abraão fla nunka Wise ka ta ser artista. Nunka Wise ka ta ben ser artista. Abraão, abo kuzê ku sa ta papia ma? Abo keli ki maldadi ku ten na bo men. Abo so bu sai di politika, ninguém ka ta papia di bo. Abo bu sta la komu un servisu públiku. Abo bu ka sta la na bu kaza pa bu faze kel ki bu kre, nau. Abo bu ka ten ki obi kel ki bu kre pa nu fla-u, nau. Nu obi djentis riba prédiu. E la, e ta txoma, e ta txoma Wise kuza más podri ki, djentis, kel-li é krítiku. Ma di riba prédiu é Wise ki ta ben fla-l. N ka skese di riba pregu nau, nu obi. Múzika é não só falsu, é mintirozu i u ta ba risponde na tribunal. Kel-li N ta faze kistãu di leba-u tribunal pa nhu ba risponde, pa nhu. Kel-li é intimidason. Nhos obi. Pa prova tudu kuza ki bu fla. Pa prova. Ladron, bandidu, furta artista na ka. Ki artistas? Ken ki furta? Nhu ten ki ba prova tudu kuza ki nhu fla, pamodi Kabu Verdi ami Es sa konduzi manenti, nhos odja. Bandidajen dijital des des artista des dilinkuentis disfarfadu di artista. É fásil abri boka fla. É fásil abri boka ofende un xefi di família so pamodi anos nu sta na kargu públiku. N obi kel kel múzika ku ku pena bo. Bo meste ser internadu. Bu meste ser in. Gente, gajo kuza panhal bedju ki el sai di kaminhu. Agora el ta fla, ami N ka sei ki analogia, ki, ami N ka sei ki, mo ki es ta txomal me? Ki diagnóstiku ki el faze ki Wise debe ser internadu. Ami N ka sei. Nhos odja, nhos obi. Internadu, bu sabe, sta na Merka, N ka sabe si bu ten dinheru pa bu paga-l, ma bu meste un psikólogu pa bu ba trata bus traumas pesoal. Kabuverdianus, nhos pô mô na konsénsia. Komu é pusível nhos promove, nhos da gostu, nhos da like, nhos dexa nhos perfil ligadu ku ku es tipu di dilinkuénsia? Abraão Vicente go dja kre go ben danu mural, kuzê ki é pa nu odja na nos Facebook? Mo Abron, abo ka sta bon di kabesa no, ma abo go djau bai propi. Txê, nhos risponde li. Abron Vicente go sa ta ben fla algen pa ka odja kuzê ki nu kre odja. Eri é o querer, é o dimokrasia di Kabu Verdi. Es guvernu di MPD li é ka dimokratiku. Abron sa papia nomi di guvernu di MPD, ker dizer, algen ka pode papia. Gosi go, algen ka pode odja na Facebook, algen ka pode da like, algen ka pode konpartilha. Kel-li ki raiu di partidu ki é, nha jenti? Nhos odja, nu odja. Dipôs nhos ta ba igreja e lé e reza. Dipôs nhos ta pô. Abo Ulis ka ba atxa papa leba strazineka la algen ta more mo padja dentu di Kabu Verdi. Abo Ulis ka ten fidju fora ka sa djuntu ku papa. ku se mudjer djuntu ku papa ta faze fotu inda ta post na facebook un omi ki deta ku minininha ten fidju ku minininha inda ta ba nkontra ku papa ta faze fotu ku se mudjer mo el ima si infernu ten nhos pripara pamodi nha jenti kel ago é loucura propi ami pa fla papa nsala pa fla papa el larga se mudjer ki sta na bu ladu li Na kama e ba deta peli peli ku un otu minininha e baza fidju. Ali otu algen ta txoma gosi li, nu obi, nu obi kuze ki algen ta fla, nu obi, nobidadi. Ok, kuze ku kre fla? Ali uniku kuza ki N kre fla pa purpuritu, peka fla ma ma Wise meste pisikóliku, pamodi mininu di tra xapéu ki ten nel, el ki meste pisikóliku. Má dja N fla-l fla, el tra xapéu la kaza di nha Filipe, si pergunta pa Zé Ntóni, é pisikóliku di grasa. É kel-la ki N ta fla-l. Má tra xapéu ten tudu. Má no, má mi tanbê, N sa ta fla tudu algen di tra xapéu pa ka ten medu, pode divogadu. Rei di nha bai, rei di nha bai, rei di nha bai. Abraão. Oi, Alex. Fala. Pa, pa, pa Abraão Vicente sabe ma pilon di adivogadu fika la tra xapéu. Pa el pidi tudu tra xapéu interu, sen paga nada. Ok, thank you, thank you, thank you. Peka na brinka ku mininu tra xapéu. Dja obi, Abraão. Ok, tchau, tchau, tchau. Brinka. Ok, txau, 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 txau. Txau. Gente, dja nhos odja. Abraão Vicente, abo go dja meti kabesa dentu problema, pá. Não, inda ka txiga riba prego, nu obi, nu obi, nu obi, gente. I reza. Dipôs nhos ta pô fotu di fidju ku mudjer, nhos ta dizeja boas enerjia, nhos ta bisti di branku na anu novu. Pela amor di Deus, obi li, ami N sta diziludidu. É ka é ka Wise é un palhasu, tudu algen sabe-l. É pa más el ten, el ten un talentu ki el ka ta konsigi, super talentozu pa el faze, pa el faze, pa el faze se múzika. Agora, el ta skodje pamodi el kuzê ki el krê, el krê fama. El ka krê ser artista, el krê ser famozu. I el ta skodje pior manera di uza se talentu. Deus ta kastiga tudu algen ki ta da talentu i dipôs el ta uza-l pa maldadi. Ómi grandi, anho, asériu, ami N ta fika di kurason ku péna di bu mai ku bu pai. N ta spera. El, el ta fika ku. Ómi grandi, N ta fika ku péna di bu mai ku bu pai. Kel-li ki é postura. Dja nhos sta Diputadus di Parlamentu, gosi N sta ben da un xikotada pa tudu diputadu di Parlamentu. É kel-li ki é nhos koléga di diputadu ki nhos ten na Parlamentu? Nhos ten ki toma midida. Gentis, óra ki un pexi podri podu na meiu di pexi prontu, el ta, el ta infeta tudu pexi. Tudu pexi ta, ta ser kontaminadu. Nton, nhos ten ki tra es pexi podri di la, pamodi nhos tudu ta fika stragadu. Kel-li é koza ki é pa leba la Parlamentu pa nhos ba diskuti, pamodi nu ka pode ten un diputadu nes lokura. Nha jenti, anhos é diputadus di kuzê? Si mi éra diputadu, N ta entraba dentu parlamentu, na un seson N ta abriba mon, el, nton ka ta ten parlamentu, pamodi nu ka pode ten kel doidu li dentu di parlamentu. É, é, é pa reprezenta nason. É un puder parlamentar. Nu ten puder administrativu, izekutivu, parlamentar i tribunais ki é indipendenti. Nu ka pode ten es louku dentu di parlamentu, nau, nu obi. Era, ma si bu ten fidju i bu ten disendenti, ma es ta xinti vergonha bo, poi kela ki es ta ba xinti, vergonha bo. Ami komu pulitiku i komu ser umanu, N ka ta. A el komu pulitiku, komu un ser umanu, e, ami N ka sa persebe kel gaju li. Gaju li ka debe ser di ninhun kargu na Kabu Verdi. N ta pidi nhos dizimola, nhos tra gaju li di kaminhu. Gaju li ka pode sa reprezenta nason. Pur isu ki José Maria Neves ka promove-l pa, ka, ka promulga-l pa embaixador di Kabu Verdi na Purtugal. Pamodi nhos é un embaixador, si sinhor José Maria Neves poba el embaixador. Nhos imajina go un embaixador ku es postura. Gentis, Ulisses, Ulisses faze proposta pa Abraon ser embaixador. Ulisses. Abo ten ki tradu di puder. Nhos oia dimenson di kapasidadi di Ulisses. Kel-li ki é diputadu di Kabu Verdi, diputadu y embaixador di Kabu Verdi na Purtugal. Grasas José Maria Neves ki salva. Nu odja. Kala nha boka kontra es pessoa li. É sima Vinicius Junior gosi ku kiston di rasismu. Ka ta kala pamo mi nta atxa me é desonroso. Pessoal ta pensa ma redes sociais ka. Dja nbai, dja ntra tudu print, dja nguarda tudu kuza. Tudu kenha ki sta ta partilha i ki sta ta ofende-m indiretamenti partilhandu kes múzika la, es ta bai tribunal? Ten ki bai tribunal. Abraon fla, Nhos tudu ta bai tribunal. Abraon fla tudu algen di Facebook ta bai tribunal. Gentis, nhos konpartilha pa na tribunal tudu. Ami N ka se kel tribunal li é modi propi. Só pa da nhos un noson. Na Kabu Verdi sta más di 72 mil kazus na tribunal arkivadu pamodi ka ten juiz pa julga tudu kes 70, mais di 72 mil prusesu na tribunal. Abraon go kre ben panha go di Facebook ki juiz ki ten tenpu pa kela, Abraon Vicente? Ah, vê. Não, para, riba prego também. Riba prego também com o Wise. Riba prego, a hora que o Wise responder, também prova. Gente, riba prego é com o Wise, ok? Não. Ka nhos ben fla ma, ma pulítiku ten ki mante. Nau, nau, pulítika é ka santu na altar, nau. Ma tanbe pulítika é ka diabu na infernu. Ah, N ta, N ta manxe es dia li ku, dipôs di ben da nha bon trenu, mante nha bon enerjia, bon pikenu almosu ku nha família. Ami é un ómi soldadu, ka ten nada kóntra mi na tribunal. Nhu ka pâpia di Francisco Carvalho, purki será? Nhu ka pâpia di PICV, purki será? El problema ele é Francisco Carvalho, é de Francisco Carvalho que ia pôr rapaz go barajado, vá. Agora, kuzê que Francisco tem a ver com música de Wise, minha gente? Kuzê que PICV tem a ver com música de Wise? Minha gente, que ligou, ele... Nunka nu oia pulítika di Kabu Verdi txiga nes skándalu li. Abon, nhos tene redi di pidófilu, nhos tene redi di abuzador di kriansa, nhos tene redi di abuzador di mudjer, nhos tene redi di asasinu, nhos tene redi di puteru, nhos tene rebu di panuleru, nhos tene redi. É un guvérnu di doidu, men. É. Bo te PAICB, bo odja diputadu ali, bo é Luís Pires ta faze es lokura, bo é Carla Lima ta faze es lokura, bo é Calicas ta faze es lokura, bo é Janira ta faze es lokura, bo odja Rui Semedo ta faze es lokura, bo odja i, i Pereira ta faze es lokura, bo odja i tudu, tudu kes rapaz ki sta la, tudu diputadu di PAICB. Ma, gente, ami di kel-li nunka N odja na nha vida. Nunka N sabia Ki parlamento kel-li é ka diprimi nau, kel-li kel-li é loucura mesmo. Nunka nu sabia ki nu ta tinha un parlamento di kel kel ti nível li. Agora nu odja, nu ata odja. Nhu ka papia di tudu kazus di kurupson ku kazu na tribunal. Pur ki será? Anho gosi nho é nho é kolega di kel otu dilinkuenti Alex Évora di kel otu Yuka Barros. Ami, gente, ami sa difendi nha kabesa. Ami go kuze go ki N faze go na múzika mi N ka kanta, ami N ka parse na imajen. Abraão Vicente ta txoma-m di dilinkuenti. Gente, Abraão, bu kre pa N koba-u? Abraão, bu kre pa N entra na bo? Si N entra na bo, Kaza ta ronba. Mi N ka kre entra na bo, ma N ta ben, óra ki Wise papia, N ta ben splika-u di tudu puzison ki pode izisti. Óra ki Wise papia, N ta ben fala-u di tudu puzison, pamodi abo di bo, abo dja bu pasa ponta, dja bu pasa limiti. Abo Alex mentadu li, dja bu papia di Francisco, Dja bu papia di PICV, dja bu papia di Alex, dja bu papia di Yuka, dja bu papia di algen. Ma nhen, ano nu ka ten nada a ver ku múzika di Wise. Wise sa ta manifesta sentimentu di un povu. Wise ka ba difendi Alex, Wise ka ba difendi Yuka, Wise ka ba difendi Francisco, Wise ka ba difendi PICV. Wise fala di situason di un nason. Wise kanta se pensar. Ningen ka ta ba kontrola Wise kuzê ki é pa el kanta, kuzê ki é pa el skrebe. Agora bu ta ben, bu ta ben ataka-m di dilinkuenti? Ami kuzê ki N ten a ver ku kel múzika li? Sima Abraon sta txoma-m di dilinkuenti, nhos mo ki é dilinkuenti. É kel-la ki Abraon sta ta fla, pamodi abo Wise papia en nómi di povu, Wise kanta en nómi di nason. Nu ata bai. Na mesmu nível kes ki ta ofende pesoas, ma N ta kridita ma un dia pulísia i justisa ta txiga na nhos. Agora imajina, justisa ta txiga na bo, bu sta ta papia bu propi frustrason. Ora ki bu pegadu, bu ten ki aprizenta tudu konta, tudu dinheru, tudu kuza. Para nhu ta odja na undi bu ta para. Para bu ta odja. Anos é pamodi nu ta sta na Facebook. Ah, nos nu ka ten nada di prejuízu pa Cabo Verde em termos monetários. Anho nhu nhu ten. Anho nhu ten prejuízu grave. Nu ta obi ora ki Wise da-u resposta. Wise ta traze prova, ok? Pita, mi badiu di fora. Si nho é omi un dia nu ta kontra rostu ku rostu N kre oja si nhu ta odja-m dentu gran di odju. El, odja li, eu é un diputadu. Nhos odja un diputadu. Si, si abo, ami é badiu di fora, si ami, si abo é omi, nu ta enkontra rostu ku rostu, bu ta bu ta suta djoben dentu di odju. Gentis, gentis, José Maria Neves, ó, presidenti di asenbleia, ó u ki for, gentis, nhos ten ki kore kel mos la. Kela, kela ka pode ser nau. Agora, ami N ta garantiu ki bu ka ta aguenta un ronda ku Wise. Si bu sa, si bu sa na bu reza, si bu entra na bu reza, bu ataka Wise, N ta garantiu ki bu ta panha uma pilon di baziu ki bu ka sabe nen na undi bu ta para. Bu sa ta odja? Abo go sa ta ben go ago abo ka sta bon dja bu da ataki dja bu dja bu papia tudu kuza gosi go dja bu ben go na agresividadi abon go gentis kel diputadu li ten ki tradu ami n ka kre oia abon na parlamentu mas nau guvernu di mpd propi ten ki sai es guvernu li es keli ki keli ki keli ki representanti di guvernu di mpd Kel-li ki é imajen di govérnu di mpd. Kel-li ki é imajen di un ministru, di un kandidatu a Kanbra Munisipal di Praia. Nhos imajina Abraon, prizidenti di Kanbra Munisipal di Praia. Nha jenti, el algen ta moreba. Mo Francisco, Francisco salva povo des disgraciado li mo. Keli go, gente, nhos imagina Abraão presidente di Câmara di Praia. Gente, keli go era, keli go, keli é loucura propi. Embaixador é na Portugal. Embaixador é só Portugal, mas Câmara di Praia ku Abraão Vicente, mo, mo corpo lixo. Deus ta skrebe sertu pa linhas torta pamodi abo go ka ta sirvi no ma keli é disgrasa nu obi nu obi. Nhu obi palhasu pa nhu é un palhasu keli é ka un artista nhu é un palhasu ki sta ku voz i ku kamera ta ofendi xefi di familia nka ta dimiti nhu nhu é ka ningen pa nhu poi nha nomi nhu laba boka Ku tudu kes kuza ki ten na Merka, pamodi nhu poi nha boka, nhu poi nha nomi na boka nho. Anho é indisenti, indisenti, indisenti. I N ta spera ma kel vídiu li é pa partilhadu pa kauverdianus xinti indignason ki N sta xinti nes mumentu. Pamodi tudu kenha ki partilha i tudu kenha ki multiplika Nhos obi! mensajen ki es indivídu li partilha, anhos é ka pesoa di ben. Nhos é ka pesoa di ben. I N ta spera ma justisa, ma nhos ta vive tenpu sufisienti pa justisa txiga na nhos. Kel-la ki nha dizeju pa oji. Bon dia, nha povu. Bon. Djents, abo dja ka da ataki ka. Agora ku nu sa ta ben go riba pregu go. Wise ki fla. Djents, é Wise ki fla, é ka Alex ki fla. Mas si Wise fla pamodi Wise ten tudu prova. Abraon, imajina bo riba di pregu. Abraon, imajina kel-li go, abo si prova go, si, imajina u podu na fotu riba di pregu. Ago e mori go. Ago i po, so ka ta mata kabesa. Abo, Abraon, un omi di bu kon, di bu postura. Mo, abo i poku koreba di Facebook propi. Abo i disgrasia ku sa poi na bu kabesa. Bu ta pirdi mudjer, bu ta pirdi fidju, bu ta pirdi ti bu vida. Imajina go trazedu go fotu go, boka go na kuza go. Imajina go. Abon, imajina. Abon, bo ka sabi kuze ki sta pur ditras, abon. Mo algen go ta, algen ta poi kabesa na problema. Ami ora ki algen fazeba faze live pa mi, algen faze live pa mi kontra mi, algen ta fika ketu pa dexa pasa. Pamodi sinon e ta ben e ta distrai-m pa ka ben poi mas lumi, mas gazulina na lumi, ka? Abon Vicente, Kuidadu, kuidadu rapasinhu. Agora nu en obi wise. Nu en obi wise, ok? Nu en obi prova. Nu en obi prova. Bon dia. Tudu kes informason ki N sen poi li é informasons públiku, é ka partidus ki da-m nau pa N poi nau. Nun país ki ten lei, bu ka ta amiasa. Si realmenti kel ki N ta kanta é mintira, bu ta kexa. Ago, Nu bai diretamenti pa múzika, nu en diskodifika es ataki li. N ta poi múzika i dipôs N ta poi próvas, parti parti. Obi kel parti li. Kenha ki ria sina kontratu pa barku stranjeru kaba-nu ku nos pexi? Abraão Vicente, Tonbu kre fla-m ma razon ki nos piskadoris ku pexeras oji ka tene trabadja pamodi Abraão Vicente? Kenha ki ria sina kontratu pa barku stranjeru kaba-nu ku nos pexi? Abraão Vicente, Nton bu kre fla-m ma razon ki nos piskadoris ku pexeras oji ka tene trabadju é pamodi Abraão Vicente? Odja prova. Gentis, ali prova li. Nhos lê. Xa-m poi prova pa nu en lê. Abraão, nu sen lê prova. Ok, nu lê prova. Akordu De, pe, de pesca, Cabo Verde, União Europeia. Este novo acordo marca uma nova etapa nas nossas relações com a União Europeia. Ministro do Mar, Abraão Vicente. Agora, agora é mole, Agora é mole, mole que não te fica. Não, tem mais, tem mais, tem mais prova. Nhu riasina ou nhu ka riasina? Ago xa-me splika, di 2019 pa 2024, kenha ki era ministru di Kabu Verdi? Kenha? Kenha ki kel algen li? Não, para, dja passa faxi. Wise, passa Odja muito prova. faxi. Kel é prova. Nhu riasina ou nhu ka riasina? Ago xa-me splika, di 2019 pa 2024, kenha ki era ministru di Kabu Verdi? Kenha? Kenha ki kel algen li? Gentis, kel algen li é kenha? Ókulu amarelu. Kel algen li é kenha? É jémiu, ka? É jémiu. É kenha ki é kel algen li? Nhos konxe-l? Alô, Vicente. Alô, Vicente, eu mexe com lume, mano. A tudo que tá corre de lume, eu vou dar para lume. A outra que fica famoso assim, a boa na fim. Gente, ele. É riba prego. Ora ki txiga la na riba pregu N ta toma go N ta N ta kaba go spludi-l ok Abraon pripara bu tilifoni pripara bu konputador pa ota korta imajen ok pamodi riba pregu fladu ten prova ok fladu pegadu riba pregu ok ka meste di ataki. Ok? Nhos odja. Si nhu riasina kontratu, un é pamodi kontratu kaba, dos é pamodi pexi ka kaba. Bo ki riasina kontratu ku Union Europeia, kuze ki bu faze ku kel dinheru? Na kuze ki bu invisti? Na jovens? Nau, si bu invistiba na jovens, jovens ka staba fora, ka sa buskaba vida na stranjeru. Si bo obi músika ki N lansa 8 mês si non mi ngana atrás, N ta fla nu ka ta kre sta lonji di nos téra. Nau! Nu ta bai buska vida midjór. Só nu ta buska vida midjór óras ki nu ka tene un vida di kondisons na nos país. É kenha ki sina? É bo. Nu bai pa sigundu. Kenha ki faze orsamentu di kel skada di 6 digrau na Son Visenti? Abron Visenti, Nton bu kre fla-m ma dinheru di orsamentu kel skada sa na bolsu Abron Visenti? Odja prova. Djentis, nen lé prova, nen lé prova, nen odja prova. Para. Para. Xa-m poi na prova. Ali prova li. Ali prova li si. Xa-m filma. Abraon. Abraon, nu odja. N ka se si bu sabe lé. Esclarecimento Sobri investimentu na Lajinha y nas y y das Gatas. Lajinha y das y Baía das Gatas. No seguinte notícia vinculada na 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 ali dinheiro li sini. 13 mil conto. E o nome que foi investido, quem é que se ali, nhos odja, Abraão Vicente, ok? E nhos odja, ka? Não há também mais. Nhos odja, djenti, nhos ba ta odja, para, e. Abraão Vicente, ba ta odja. Kel é prova ki se liga. Ba ta odja. Fla-m ki dia na mundu, ami é ka pedreru, ma fla-m ki dia na mundu ki un skada é 3. Ali skada 3 mil, 3, 3, 3 mil kontu. 3 mil kontu e ta da-u 3 mil kontu e ta da-u 30 mil kontu. Presu di un terseru andar. Abraão, Abraão, abo é abusado. Abo 3 mil kontu e ta da 30 mil. Abo 3 mil kontu é E, bo, 3 mil kontu ta dau un bon dinheru, ka sin? Agora 3 degrau di skada. Abo koitadu ku 3 mil kontu ta faze un terseru andar. El me ki ta faze se bloku. Bo, 3 mil kontu é txeu dinheru. Pa 3 degrau di skada. Abo, abo di bo é abuzu, ka? Nu kontinua, nu kontinua. Kontu. Ma bo é ki ten di prova axu ma é nho. Ki ten ki prova kontrariu é nho. Nhu prova-m undi dinheru, undi sta kel dinheru, ki 3 mil kontu nhu da. Xa-m pruveita li sin sin, komu bu fala di nha familia, xa-m fala-u li, ki divia tinha vergonha é bo, ki ta invisti na na edukason di bu fidju ku dinheru di koitadu. Dje bo, dje, dje. Ami nen ka fala ma bu ta da. Não, para. Kela, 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 kela. Minha família, xa-m fala-u li, ki divia tinha vergonha é bo, ki ta invisti na na edukason di bu fidju ku dinheru di koitadu. E kela ka Ta kre. invisti na na edukason di bu fidju ku dinheru di koitadu. Djentis, Abraon. Riba pregu sa ben gosi li. Poi, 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 poi mô na txon, poi, poi. Poi, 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 poi mô na txon, poi, poi, poi mô na txon, poi, poi. No, é ka mô na txon, é riba pregu. Abraão, gente, turbulência gosi li go. Abraão, ka bu mexe ku kobra ora ki el sa ta durmi, pamodi el ta, el ta bite you, el ta pika-u, el ta morde-u duru. Abo bu mexe ku artista más puderozu di Kabu Verdi i tudu mundu, é mundu ki ta manda. É ka ami N ka ta mexi ku Wise. Abo Wise, xa N da-u so un izénplu. Wise fazeba un múzika, ma el sta xatiadu ku mi ô kuzê. El faze un múzika, el manda-m uns dos, uns dos bifi. Ami nen N ka liga-l. Kantu N odja-l, N brasa-l, N é, N ka ten ténpu pa kema. Nu abrasa, nu fika fixi. Maior koiza, Abraon, prende kel-li, prende faze amizadi ku bu inimigu, pamodi el pode mata-u. Odja kuzê ki Wise fla-u. Abo, é ka sô bo, kel-li gó ta bai pa tudu pulítikus di Kabu Verdi, ki é bandidus i ladron. Nhos ta kontribui pa idukason di nhos fidju ku dinheru robadu na méza di koitadu. na meza di kriansas na skola, na kamas di ospital, na kes, sima Francisco fla, ospital é di grasa, idukason di grasa, rifeison di grasa, tudu kuza, kaza para todos, luz di grasa, agu, tudu koiza Francisco fla ki povu ten direitu a el pa vive ku dignidadi. Anhos ki tene povu sen dignidadi. Wise fla ki bu da idukason pa bu fidju ku dinheru di povu. Agora, gentis, N ta korta live li sin li, pamodi kel-li ki nhos ta speraba, riba pregu, ki nhos ta speraba ki li N ka ta poi. Gentis, kel-li, kel-li gó dja N korta, kel-li gó dja N para li sin li. Xon si N tene kafé, pamodi sinon kafé dja seka. Gentis di riba pregu oi modi txoma N ta bibi agu pronto txoma bibi agu pamodi kel-li Gentis pa N korta live ou pa N kontinua? Abraon, primeru N ta kanta-u es múzika li pa bu pode normaliza. Joaninha namorada, bo ta faze bos koza Agora na Lisboa bu ben ngana lura Tadan tadan tan tadan tadan tan Por is bo ta pensa ma Joaninha Kma lura badia tene odju fitxadu Ma bu sa ben enganadu riba di pregu Tadan tadan tan tadan tadan É ka filmi ki bu kre? Nu ta faze-u se Abo é ka palhasu ki bu kre ser? Abo ka ta kanta? Nu ta faze-u palhasu Ok? Nu ben pega go kuzê ki Wise dinúnsia di Abraon Vicente Wise fala di bo Abraon Vicente Sobri postura di un pulítiku. Wise ka fala-u di bu mudjer, nen di bu fidju. Bo ki ben pô-l pâpia di bu fidju ki ka tinha nisisidadi pamodi abo, abo é un algen mizeriável. Abo ka ta midi intenson nen kuzê ki bu fidju, óki ki bu fidju ba skóla. Ke ba odja tudu kel mundu. Si otu kriansa bai fla bu fidju kuze ki N sa ta ben poi gosi li, bu atxa ki bu fidja ta fika kontenti? Ago nu kontinua. Nu obi, nu obi. Djentis, N subi son mas altu pa el pode obi. Djentis, poi mo na txon o riba pregu. E kal des? Nu bai. Ami nen ka fala ma bu ta na feru. Ah, Nen ka fala. Awa ten kuzas ki nen ka fala. Mi ka fala di bo. Mi fala di bo komu pulitiku ki é un figura públika. É. Ah, Abraão Vicente, amigo, amigo, N sa ben fala-u go. Wise ka fala di furu ki bu ta da. Wise ki fla di si li. El ka fala di bu furu ki bu ta da. Wise fala di bu vida pulítiku. Wise ka txomau di panuleru. Wise ka fla bu ta serba pregu ô koradu ô mo na txon. ô modi ki bu ta sta. Wise fala-u di bu sirvisu ki bu foi ilejedu pa bu dizinpenha. Abo bu ka midi intenson, bu ka midi bu boka, bu ben fala di personalidadi di un artista. Bu podia analizaba Wise en termus artistiku, non di ba falal di se mai, di se pai, di el é kovardi, el ka ta infrenta-u. Bu txoma-m di, mo ku txoma-m? Di, bu txoma-m, ki nomi ku Jabron txoma-m? Di, modi ki el txoma-m? Mi nen ka sta lenbra kuzê ku txoma-m propi. Abo, abo bu txoma-m di dilinkuenti. Abo, Abraon Visenti, intende un koza inpurtanti li, Abraon Visenti. Si abo, si abo, xa N torna ripiti, si abo é panuleru, Asumi man. Si abo é panuleru asumi. Ka bu dexa algen na duvida nau. Fazi un live bu ben papia ku algen. Bu ben mostra kuma bo é ka panuleru. Ka bu dexa algen na duvida. Agora, bo bu sa ta ben ben ataka algen. Kuzê ku atxa kuma algen ta atakau? Kuzê ku ta atxa kuma, ker dizer, sima bu fla, bu ta da algen ku pau pa algen ka da-u na pau, ka da-u ku pau. Bu txoma-nu di mersenáriu, bu txoma-nu di kovardi, bu txoma-nu di, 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 di nomi, xa, xa N djobe kes tudu nomi ku txoma algen li. N tene tudu skritu li sima, nu ben odja. Bu txoma di kovardi, di frustra, di frustradu, di bu intimida-nu, mersenáriu, di anos é maldozu. I bu txomanu di pior artista ki ten, dilinkuenti, meste internadu, palhasu. Bu fala di nos familia, nu ata odja. Dizonrozu. Tudu algen ki partilha pamodi bu ta poi na tribunal. Tudu algen ki kumenta pamodi bu ta poi na tribunal. Tudu algen ki da like pamodi bu ta poi na tribunal. Abron, nu ta bai mas. Bu fla si Wise inkontra ku bo rostu ku rostu, se ta djubeu na odju. Kuzê ku sta ta fla kela? Bo kre intimida algen. Agora, bu kre pa algen ser solidáriu ku bo nes postura li? Gentis, nhos obi li. Abraon Vicente, kuzê ki Wise fla, nu sta na un era, era di digitalizason. É ka kel mos papia na live ki Olavo ten fidju fora di se kazamentu. La Txadinha, mos papia di na live, N pô li na live e papia. El é di Txadinha e konxe. Ulisses Correia Silva ten fidju ku minininha. Un primeiro-ministro e un vice-primeiro-ministro. Fidju di porku é porku ki ta pari. Abo, bu fladu ki bo bu ta da furu. Fladu li na live, klaru. Pa bo é panuleru. E algen na live fla, não, mas eu sabia kela. Agora, N ka kre bai fundu pa ka ben, pa ka ben mágua. Abo bu sa ta poi bu irmon en kauza, bu sa poi bus tiu, bu sa poi bu família tudu en kauza. Abo go é un diputadu da nason. Bu sa ta poi tudu diputadu na nason ku rostu na txon. di diputadus, pamodi nhos é un ekipa, nhos é 72 ilejedu pa difende interesi di nason kabuverdianu. Nhos debe ten étika i mural. Abo bu sa ta distrui stadu di nason di Kabu Verdi. Eli, da bu kadera ma bu kre faze kuzê ki bu kre di bu vida, ma ka bu ben pa Facebook bu ben ataka algen ku bus lokura. Abon, abo é livri pa bu faze kuzê ki bu krê. Má nha jenti, abo é diputadu da nason, bu ten ki midi konsikuensia. Ami, Wise, ami N pode faze kuzê ki N krê. N ka ten responsabilidadi pa da ningen, anonser se nha fidju ô nha mudjer. Má abo nau, bu ten un konpromisu ku nason kabuverdianu. Panuleru pode ser diputadu, é normal. Eh! Abo na Merka ten diputadu panuleru, diklaradu. Diputadu, ten vereador, ten zona. Abo, xa-m da un aula li pa bu intende. Abo. N ta morá na un zona ki txoma Northampton. La Northampton é primeira primeru sidadi na Merka ki tevi un skola di Bush. Bush, bu sabe ki Butch. Bu sabe kuzê ki signifika Butch? É mudjeris lésbika. Kel skola é primeira skola na Merka, universidadi Smith College. Ba kon, ba konsulta, ba konsulta na na Google ô bu ba djobe na internet, pamodi gósi ten globalizason. É primeira skola na Merka ki mudjer dadu prioridadi di studa. Nton, na kel skola atual, é sô normalmenti mais di 70, 80 pur sentu di studanti é lésbikas, pamodi é fiminismu. Abon, intende un koza, li na kel sidadi ki kel ki N ta moraba, ki é Northampton, la pode ser pa ilejedu mayor ô kabésa más altu di di kel sidadi di Northampton, bu ten ki da kadera, bu ten ki ser gay. Da kadera é normal. Ih, ningen ka sta ba tadja-u, ningen ka sta ta ba briga ku bo, nau. Si bu ta da, bu ta da. Ka bu ten medu. Luta pa nhos direitu. Wise fla é ka papiau di da furu. Pamodi? Pamodi ki Wise ka flau kela? Abo bu amixi ku se mai, bu amixi ku se vida, bu amixi ku. Abo bu, abo bu, bu xingal di tudu manera ki ten. Di psikopata, di kel otu, di kel otu. Nton, abo bu txomanu di dodu, bu txomanu di tudu ki bu ten ki txomanu. Ma bu ka txomanu di panuleru. Bu ka txoma Wise di panuleru, bu ka txoma Alex di panuleru, bu ka txoma, bu ka txomanu di panuleru. Ami N sa ta difindi nha kabesa. Bu sa ta oia prublema ku sa poi na bu kabesa. Ago imajina go si ben fotu go. Gentis, nhos obi li. Gentis, nhos tudu ta fika dimiradu pamodi nos sosiedadi é patriarkal, é ma, é machismu. Na Amérika, ami N ta sta na universidadi ta trabadja. Nton, gentis, nhos ka ten noson. Ten asosiason di gay dentru di nos universidadi. E ten. Es é rispetadu. Es é kursadu, es é studadu. É sô pa tras ki es ta da, é un algen normal. Agora, na nos sosiedadi, nu ta, nu ta, nu ta, nu ta oia kel-li komu un koza di otu mundu. Abraon, Bu ten ki identifika bu pesoa. Bu ten ki normaliza bu situason. Pamodi bu tene disviu di bu identidadi. Bu tene prublema. I kel konportamentu di bo li ku sa ta faze na Facebook, bo ten ki ser suspendedu di parlamentu, ma bo sa ta poi tudu diputadu. Un, ami dja N ta odja, N ta fla sin, sera ki kes diputadus Rui Semedo, Kes tudu algen ki ta sta na na parlamentu é di nível di kel gaju li? Kalikas, kes rapaz responsável, bu sa ntende? É feiu. Pur isu ki N sa ta fla nhos, nu debe ten muitu kuidadu. Identifika, ser realista, ser onestu ku bu kabesa. Ka bu fika ta trapadja ku en si bu kre deta ku omi o bu rapasi o mo ki bu kre keli bu vida pesual ma ka bu ben pa facebook pa bu ataka algen pamodi ten kontra ataki pur isu ki N sa flau dizimola ki N ta pidiu si bu mexi un pou na facebook pa bu ben ataka algun algen li pa bu intimida algun algen li pode ben koizas inda pior ka bu faze kela mi N sa ta dau konsedju pamodi Joaninha namorada bu ta faze bus merda kaba bu ta ben go ngana badiu go ou pensa badiu tene odju fitxadu é ka si nau tudu algen sta ku odju abertu gosi tudu algen ten asesu a internet tudu algen ten asesu a informason mpd mpd ten ministru panuleru. Ya, MPD ten ministru pa anuleru. Tudu algen sabe. Gentis, eu digo, kel MPD li go nu ka kre mas go no. Pur isu N ta fla nhos, resensiamentu dja kumesa li na Merka, di sugunda a sexta, di 10 ora palmanhan ate 7 ora di, di tardi ou di noti, ate 7 ora, di sugunda a sexta. Na Rhode Island na CACD, CACD, sugunda a sexta di 10 a 7 ora di noti. Na Brockton tanben di 10 a 7 ora di noti na Asosiason Kabuverdiana di Brockton. I sábadu i dumingu E ta kumesa 10 óra ta bai ti 6 óra En vês di bai ti 7 óra 6 óra Ma N ta konselha nhos ka nhos dexa pa bai ti 6 óra ô 7 óra Purke la ta sta kuazi na fin du dia Tudu algen ten asesu a risensiamentu Kuzê ki nu prisiza? Nu prisiza di un pasaporti amerikanu ki ta fla pamodi bu nase na Kabu Verdi, ki ta sta la bu naturalidadi kabuverdianu, y dispos tanben o un pasaporti di Kabu Verdi si kre dja pasa prazu, bu ta risensia, o un bilheti intidadi si kre dja pasa prazu, bu ta risensia. Risensiamentu ka ta leba-u 5 minutu. É so dadus ki es ta txoma-u, bu nomi, data di nasimentu, bu kontaktus, bu númeru di tilifoni i kes na undi bu ta mora. É ka nada di otu mundu. Ku kel informason la prenxedu na papel, óra ki ben kadernu ileitural, komu bu tene skritu la bu kontaktu, bu zona, bu sidadi, bu ta pode sabe na undi ku ta ku ta vota. Pur kauza, nhos obi, muitu inpurtanti. Ka vale a pena bu sa ta odja live di voz di povo ki sa ta luta pa mudansa di Cabo Verde pa transformason di un fresh one nu meste un governo fresh nu meste un governo aberto nu meste un governo próximo di povo nu meste un governo na mesa di koitadu nu meste un governo djuntu ku piskador djuntu ku agrikultor djuntu ku pastor djuntu ku rabidanti djuntu ku pexera Djuntu ku tudu algen, nu meste un guvernu ki Francisco fla, xa-m poi pa nhos odja. Kel-li ki é guvernu ki nu meste na Kabu Verdi. Nhos odja ki guvernu ki nu meste na Kabu Verdi. Xa-m dixi-l so un poki, txiga la na el pa N poi nhos el. Agora, nhos odja di go, kel-li N ka poi nhos. Kel-li é kontratu ki Abraon faze ki pexi pegadu la Kabu Verdi, pexi más grandi du mundu, kes kes gudjon. Ganha konkursu internasional. Abraon, bo é disgrasiadu propi. Má nu dexa Abraon pa la pamodi nu obi. Nu obi li, gentis. Kel-li ki N kre pa nos tudu obi. Gentis, kel-li ki N kre, na kel-li ki é pa na vota. Nhos obi li, nhos obi. Gentis nu sta kaba ku baraka na Kabu Verdi sin. Enkuantu Guvernu da Repúblika, ku ajuda di Deus i di povu. Di Deus i di povu. Nu Kabu Verdi ka ta ten nen un baraka. É ka dignu di un dirijenti des país ta deta na si kama ta durmi sabendu ma ten algen ki sta na baraka, na rilentu. É ka dignu. Purtantu, kel-la é méta asumidu di fórma klaru através di prusésu di rialojamentu, rialojamentu. É ka kes konkursu li ku 20 kaza pa poi 400 jóvens ta konkore. Nau! É ka kel-li! É ka kel-li, nau! Kenza sen konkursu é konstrui kaza, kaza fika prontu. Primeru, odja kantu algen ki sta mora na baraka. E 500 algen na kel bairu la sin la. E konstrui 500 fogus pa algen rialoja sen ludibria i ngana txeu pa kria spetativa pa brinka ku spiritu di pesoas. E ka kela. Purtantu, asumidamenti, nu sa kaba ku baraka na Kabu Verdi? Sin. El e prioritariu? Sin. Ladron, bandidu. Gentis, gentis, u ki N kre fla nhos, nhos oia postura di Francisco, nhos konpara-l ku postura di Ulisses, nhos konpara-l ku postura di Olavo, nhos konpara-l ku postura di tudu kes governanti la, nhos oia diferensa. Un gaju sériu, serenu, un gaju ki. Ta labanta-u astral. Gentis, Kabu Verdi tene un sô soluson, é Francisco Carvalho. Agora xa-m da nhos un novidadi di go, ki é di parlamentu. Lista di PAI, di MPD dja sai. Kes lista pa diputadu. Abraon podu ton afastadu ki mpd sa ben perde feiu. Mpd sa ben perde feiu ki Abraon, Abraon ten ki tradu di parlamentu. Pur isu ki N sa fla nhos, es risensiamentu li é inpurtanti. N odja un sinhor li fla manhan el sa ta leba 4 algen pa ba risensia. Ora ki nhos ta ba risensia, nu faze un konbati a korupson na Kabu Verdi di guvernu li, kel-li é un bandideza di guvernu ki nu tene. É un guvernu ki tra-nu nos vou di Merka, é un guvernu ki leba 210 kontu pa karu, ki troka di papel, É un guvernu ki kaba ku tudu speransa di koitadu, sen ospital, sen ivakuason, agrikultura reduzi produson, pexi reduzi produson, piskadoris, pastor reduzi produson, tudu di Kabu Verdi reduzi. Pobreza omenta. Nton, Francisco Carvalho, kel luta li é di tudu i para todos. Pur isu ki N sta fla nhos, ora ku a risensia, pidi faze fotu di bu risibu di risensiamentu. Purkê? Purki kel risibu di risensiamentu e ta garanti-u pa bu pode vota. Purki óra ki kadernu ileitural ben, pa bu nomi si ka sta la, logu ta ntirvendu, ta rizolvedu prubléma. I un koza ki N kre fla nhos li si, guvernu di mpd, Sa ta ben odja Francisco aumenta algen pa numer di votanti na Praia. É uniku spasu ki abstenson reduzi. I kuze ki nu sa ta ben odja nes ileison li, pa mi N odja mas di ka sabe kantu mil algen ki sa ta ben kumesa ba vota ki ka kria ba vota. Mi nunka N votaba. N risensiaba kantu Fonseca konkore. Nhos odja un situason li ke ganhaba. Nunka N vota, ma des bes di gojentis ami N ta ba vota. Agora nhos odja, Francisco ben revolusiona spiritu di un kabuverdianu. Pur isu ki N ta fla nhos, es luta li é pa nos fidju, pa nos netu, pa nos bisnetu. É ku Francisco Carvalho, um Cabo Verde para todos. É PAICV ki sta na moda. Pa ningen ka dividi bu votu ku ningen, purki kuantu más nu ganha, kuantu nu ten maioria kualifikada. Kuzê ki é maioria kualifikada? Ta kriadu lei ki pulítiku moda Abraão Vicente ta ba tribunal. Pulítiku moda Abraão Vicente ta ba tribunal. Para di notxi. Algen se... Alô, N sta na live. Bu sta na live? Oh, meu caro amigo. N sta na live. Kuzê bu kre fla? N kre fla-u ma N sta literalmenti di akordu ku bo. N meste fala propi ku bo propi. Ma nton dexa di, nton dexa dispôs pa N sta na live. Bu sta na live? Sim. Oh man, N ka sta obi bu live. Na puni bu live. Na nha pájina. Bai na nha pájina. Bai na nha pájina. Pai fla, bu pájina N ten, agora N ka sta konsigi odja. Bu sta na live N sta na live gosi, N sta na live gosi, N ka ta konsigi papia no, N sta na live. N ta mandau, N ta mandau, N ta mandau bu ta odja, N sta na fin. Djentis, pur isu ki N kre fla nhos, é muitu inpurtanti. Nu ka pode ben da Francisco maioria absoluta. Nu meste maioria kualifikada pa nu odja Ulisses ba poi dinheru di TACV. Pa nu sabe mo ki TACV vendedu, kual foi prusesu di aeroportu, mo ki foi prusesu pa 20 di Kabu Verdi interina, kel 40 milhons, pa nu sabe di merkadu di koku, pa nu sabe di praia Dix, pa nu sabe di kanpu di tenis, pa nu sabe di tudu prusesus ki pasa na Kabu Verdi, di tudu negosiason, di venda di Dornier, di vendas di, di tudu kel ki es guvernu li faze kontra nason kabuverdiana. Purki dinheru di Covid 19, dinheru di ajuda Son Visenti, tudu ma tudu negósiu sa, mi N sa garanti nhos, jentis, guvernu di mpd, pulítikus ta para o na kadia o dinheru ta podu pa tras. Eurico Monteiro éra enbaixador, kel propriedadi di Kabu Verdi ki es bende na Purtugal. E ten ki ben splika, ten ki ben transpa. É pur isu ki es maioria kualifikada é inpurtanti. Kuantu más votu nu ten, más justisa ta ser feitu. Purki guvernu di mpd es sa ta difikulta-nu tudu situason pa nu pode ka ba vota. Pur isu ki N sa pidi nhos, é di stremamenti inpurtanti, é un inperativu, é obrigatoriamenti pa nu djunta nos tudu votu pa nu da-l txapu na Francisco Carvalho. Agora go, nhos imajina Francisco maioria kualifikada. Ulisses Correia, Olavo Correia, Eurico Monteiro, Figueiredo, Jorge Santos e kel Lopes, mo ki omi txoma? Kel Lopes, mo ki Agostinho Lopes ki fla Francisco ki é korupto. Abon txoma Francisco so di ladron, maior korupto da história di Cabo Verde. Mo abon bo ten kastigu propi. Agora, pur isu ki N sa fla nhos, tudu nos nu ari siensia pa nu da nos votu na Francisco Carvalho. Live ta ben para, nu ka ta meste ben briga, nu ta kumesa odja-s un tras di otu rostu pa tribunal. I José Landim, gentis, José Landim é un prejuizu pa nos. Nu ten ki odja José Landim na tribunal pa el ba justifika tudu kes prosesu ki el ka poi riba di mesa. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Abraão Vicente, asumi bu identidadi. Abo é panuleru ô bo é ka panuleru? Ka bu dexa-nu konfuzu. Asumi! Panuleru ka ta tra-u más intilijénsia, panuleru ka ta tra-u más liberdadi, panuleru é ka nada. Nau, si abo é, é, asumi. Si abo é, é. Porque wise fla bu ta da furu. Si wise fla bu ta da furu, é pamodi e tene prova. Si e fla pamodi bu ta da furu, é pamodi e tene prova. Agora, kel agoi é bu problema. Responsabilidade sta na bu mon. Bu kre kontinua si, é bu problema. Ka bu ben ataka ningen na Facebook mas. Di bo, kabou. Ulisses dja distruiu bu governo, bu partido kaba ku bo. Agora, briu dja subiu na korpu, go bu kre ben stra, bu kre go ben impidi algen na se telefone, ago, ago si governo ka sa dau kel voz ki bu tinha, kel tudu poder ki tinha, ago bu kre ben tra na nos? Abo kel é prejuízo bu vida ku sa ta fase. N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. N kre fla nhos un koisa, voz di povo é di nhos. Ka nhos dexa ningen tra nhos di voz di povo. Es prugrama li é di nhos. Es prugrama li ta suporta Francisco Carvalho 100 por sentu. Ta suporta PAICV 100 por sentu. A vitória é serta, a luta kontinua. Nos tera é di nos povo, nos tera é pa nos povo. É ku Francisco Carvalho, Fresh One, para todos. Nu da um dedo pa altura Francisco Carvalho nu fitxa live. Nhos fitxa live. Tudo a Francisco Carvalho. Tudo mundo ki sta ku Francisco Carvalho, kel ki ka resensia pa ba resensia, pa nu poi Francisco nos primeiro ministro de Cabo Verde, maioria qualificada. Tudo mundo nu mostra MPD pamodi nos dja nu sta disidido pa mudança. Tudo mundo chobra. Então, um beijo grande, Deus com nós, gente. Tchau, tchau, força.